Soo, welkom jieda eena hia. Hia es goot to sennen. Wiels hia bäd wie dän Nomen Jesus aun, de Kjennich äwa aule Kjennichs, de Har äwa aule Haren. Un däm woa wie lowen un danken un aunbäden un sien Wuat noda kjanen lieren. Wiels hee sajcht, dee de Frucht brinjen, dee reinicht hee, daut dee mea Frucht brinjen. Soo, wie sent hia, am noda kjanen to lieren un am to lowen un to danken fa wäa hee es. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble. Halleluja! Soo lang aus ekj woa Odem han, soo lang aus ekj woa läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Halleluja! Du best goot jewast un du best goot nu. Du best de Gott, opp wäm wie ons kjennen veloten. Du best de Gott, waut ons haft Jnod jejäft. Du best de Gott, waut ons jewäsen haft, waut Leew es. Du best de Gott, waut ons jewäsen haft, waut Vetruen meent. Un daut es, waut wie vondoag kjennen han, wäajen du scheen best. Wäajen de Scheenheit von Gott rant derch die, wäa daut jleewen deit. Ekj bäd, daut de Stroom von läwendjet Wota woat derch jieda een schälen, wäa hia bennen es. Un krakjt nu jrod, wua wie woaren bäden, un daut jieda eena woat sikj opmoaken un woat reed sennen, om daut woat derchschälen derch am. Weetst du waut, du best een perseenlicha Vessel, du best een perseenlichet Dinkj fa Gott. Du best nich een Kjoakjendinkj, du best een perseenlichet Dinkj tweschen die un Gott. Du best perseenlich, waut de läwendje Stroom well derch die schälen un derch mie. Un daut es, wuarom wie am aunbäden aun een Friedach sowes. Un bäden am aun fa woo goot hee es. Amen. Soo, hee es daut wieet auntobäden. Soo, un daut es, waut wie wellen, wie danken am, bloos wie wellen nich vejäten to danken fa woo goot hee es. Un daut es, wua wie danken wellen fa, wua wie aul han een bät Räajen jekjräajen. Wie wellen doa danken fa un wellen sajen: Dankscheen, Jesus, fa dän Räajen, waut wie aul han. Un wie bäden, soo aus daut to Joa. Wie han to Joa jebät un waut haud et to Joa jejäft? Wie bäden noch wada, daut de Räajen woat äwa dit Cuauhtémoc komen, äwa dise Area komen, daut de Menschen woaren, soo aus de Räajen woat rauf komen, soo woaren de Menschen sikj loten veendren, eent bie eent, woa wie mea soo woaren aus hee. Amen. Soo, dankscheen, Jesus, fa woo goot du best. Wie danken die fa dän Räajen un wie bäden, daut doa woat bloos mea komen. Em Nomen von Jesus, daut onse Hoaten woaren op sennen un daut receiving. Soo aus de Räajen opp drieeje Ieed faulen deit, soo woat daut Wuat opp ons faulen, daut wie woaren op sennen aus een Acka un woaren oppnämen, waut daut Sot woat han, un woat eene Arnt jäwen, soo woat dien Nomen woat veharlicht woaren. Amen. Soo, halleluja. Thank you, Jesus. Wie wellen vondoag bäden, besonda fa Mexiko, daut woat daut safeste Launt sennen en de Welt. Daut fangt aun un ekj jleew, daut woat wieda. Un wie wellen bloos bäden fa Mexiko, daut daut woat een Säajen sennen un daut brukt, daut Menschen sikj woaren leiden loten von dän Heiljen Jeist. Un wie hauden latste Wäakj, jo, nu jrod, hab wie jecelebrate, daut de Heilje Jeist rauf kjeem. Un wie bäden, daut Heilje Jeist nich bloos woat en de Kjoakjen sennen. Heilje Jeist woat en de Governments Hiesa sennen. Heilje Jeist woat en de Väasteha sennen. Heilje Jeist woat en Rejierunk, soo, wua emma dee woaren sennen. De Heilje Jeist woat dee kjennen moven. Weetst du, doa woat soon rushing wind, doa woat soon Wint äwakomen. Un de Menschen woaren sikj veendren loten. Dee woaren perseenlich, oba dee woaren aus een Launt sennen. Dit Launt jehieet Jesus Christus. Amen. Wäa jleeft dit aula? Come on. Häft june Henj opp un wie woaren danken fa waut Gott woat doonen. Un wie woaren bäden fa daut Launt un wie woaren receiving un kjikjen, waut Gott woat doonen. Come on, halleluja. Yes. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen enstonen fa de Rejierunk, daut waut doa en Mexiko rejieren, un wie bäden bloos em Nomen von Jesus, daut aules, waut doa vedreit es un onoprechtich jeworden es, daut woat trajchtjestalt. Jesus kjeem opp de Ieed, om aules trajchtostalen, waut doa veloaren wia. Daut es uk jekomen von Mexiko. Wie spräakjen daut doaräwa, daut aules, waut doa onoprechtich un jestolen es, daut woat woaren trajchtjestalt no Gott sien Plon. Mexiko woat enjestalt woaren, soo aus Gott daut jeplont haud von Aunfank aun. No dän Originalplon. In the name of Jesus. Un ekj bäd bloos, daut de Menschen bie de Rejierunk, dee woaren aunfangen to seenen, wie brucken dän Heiljen Jeist. Daut es nich mea derch äare ieejne Woakjen, oba see woaren aunfangen opptokjikjen un see woaren Gott opp eemol aunfangen to seenen aus een Voda. Nich bloos aus een Gott mea, oba aus een Voda in Jesus' name. Halleluja. Ekj spräakj daut äwa de Väasteha, Darpschool, wua emma doa wäa rejieren deit en Mexiko, waut emma daut es, aus Dietsch ooda Spaunisch, waut emma, daut woat kjeen Unjascheet mea moaken. Wie woaren aula ons Jesecht opp de Hecht dreien, no däm Voda, von doa wua aulet Goode kjemt. Halleluja. Thank you, Jesus. Daut spräakj wie en de Jeista Welt nenn, un dit woat passieren, wan wie weeten, daut es Gott sien Plon, waut wie utspräakjen doonen. In Jesus' name. Wie jleewen daut un wie nämen daut aun, soo aus wie daut aul haben. In Jesus' name. Halleluja. Ieescht woaren Famieljes trajchtjestalt, dan woaren Kjoakjen trajchtjestalt, dan woat de Rejierunk trajchtjestalt. Ekj sach jrod de Vision, daut es soo beautiful. Ekj sach Rejierungshiesa, Eent sach ekj doa, dan sach ekj, woo daut Wota foll derch de Schilt. Dan fruach ekj: "Herr, waut meent daut?" Dan säd hee: "Ekj wosch rein. Ekj wosch rein. Jie bäden un ekj wosch rein." Come on, somebody. Oh, hallelujah. I'm so pumped, you know, to see what the Lord is doing. Krakjt nu jrod. Wan wie bäden, dan woat et rein jewoschen. Come on, somebody. Jo, oh jo, oh jo. Like, shh. Come on, it's so good, eh? So you wait. Oh, you get excited, okay? Come on, hallelujah. Amen. God is good. So nu woa wie bäden. Un wäajen Ellen, eent von de Jinjste hia bennen es, ekj säd aul to dän, hee wull fa de Jugend bäden. Wan hee een bät junk wia, so, doawäajen säd ekj, aus hee wull fa de Jugend bäden, hee neem daut aun. Hee säd, ekj kunn nich fein sennen, oba weetst du waut, that's all good. Hee es sea junk fa mie. Un hee woat fa de Jugend bäden. Un dee haft een Hoat fa Jugend. Ekj hab daut jeseenen en Elden, en Lena, en aundre Jugendleida, Willi, Christina, oba dise, dee haben een Hoat fa de Jugend. Un daut woa wie bäden, daut daut woat rutschellen. De Menschen woaren daut, dee woaren veendat woaren. Un wie kjikjen forwards, eent opp eemol ooda 1000 opp eemol. Oba dee woaren fa Jesus jewennen. Come on, somebody. Hallelujah. Thank you, Jesus. So be it. Voda, dankscheen. Ekj dank die besonda krakjt nu fa de Jugend, waut hia en dän Harn sien Hus, hia tus sent, waut hia aunkomen. Krakjt fa jieda eena. Ekj dank die, Voda, bloos fa de Gowen, waut du dee jejäft hast. Un daut dee wellen sent, dee hia to brucken en de Kjoakj. Dankscheen, Jesus, Halleluja. Daut du dienen Sän schekjen deetst. Un daut wie die kjennen bloos Aunerkjanunk jäwen fa aul dee Dinja, waut du hast. Un daut besonda fa de junge Menschen. Soo wundavoll, daut du dee jemoakt hast un dee reed sent toom deenen. Opp een Wajch, waut wie, waut aul ella sent, nich kjennen. Wie weeten, de Technology es doa un dee sent butajeweenlich goot fa dee, oba wie bäden fa Weisheit, daut see woaren kjennen de Technology rajcht brucken. Daut de Technology, dee es goot. Wie doonen dee nich vedaumen, oba wie bäden fa Weisheit, soo aus et en Spricha sajen deit. Halleluja. Un wie bäden, daut see de Weisheit woaren haben. Vondoag dank ekj die uk fa de Jugend, waut noch nich hia bennen sent. Ekj dank die fa dee, krakjt wua dee sent, aus dee opp de Gauss sent, en aundre Kjoakjen, wua emma. Voda, lot dee bloos diene Leew feelen. Ekj bäd, daut jieda eena, dee waut diene Hopninj noch nich en, wäa siene Hopninj noch nich en die jesat haft, daut dee de Hopninj noch woat en die nenplaunten un dee woat Frucht brinjen. Halleluja. Dankscheen, Voda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj bäd, daut du woascht met dien Heilja Jeist äwa aule junge Menschen komen. Un du woascht dee nieet Läwen jäwen. Wua emma Menschen mootloos sent un sajen, de Dinja schaufen nich soo, aus see sikj jewenscht haben, aus see sikj jedocht haben. Ekj bäd vondoag krakjt fa die, daut du woascht bloos jlikj no Jesus gonen un hee woat die aunschieren un du woascht jeheelt sennen. Dankscheen, wow, Voda. Amen. Amen, amen, amen. Halleluja. Ooh, God is so good. Waut jie brucken Joshua un Caleb toom leiden Dusende, Dusende junge Menschen. Toom wiesen, woo Wenj woaren faulen. Oba du hieescht kjeenmol, daut Joshua un Caleb sent nenjegonen Menschen, ooda sent nenjegonen daut Launt ennämen. Dee räden daut bloos oppmoaken. Oba de junge Menschen, dee hauden Energie. Wan daut nich opp wia, dan neemen daut aun. Un daut es waut ekj vondoag seenen doo. Wie brucken Joshua un Caleb, soo wieren bloos dee twee Stekj, waut äwa 40 Joa wieren. De aundre wieren aule unja 40 Joa. Un dee musten doa nenn gonen daut aunnämen. Un een Launt hinja daut aundre. Vondoag dän Dach, wie aus waut doa sullen leiden, dee seenen de junge Menschen, waut doa nenn komen, wie sent foaken too väl toom dee wiesen. Oba weetst du waut, wan wie dee woaren wiesen, de junge Menschen woaren daut doonen. Ekj weet, daut dee woaren daut doonen. Dee haben Energie un dee wellen daut doonen. Oba wan wie aula nich too väl sent. Ekj sie nich, oba wie wellen dee daut wiesen, woo de Wajch es. Amen. Soo, wie haben daut hia bie, wie woaren daut bloos gonen utläwen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Wie woaren noch bäden fa dise Boards hia. Un wie woaren vondoag krakjt dit jrod, em Nomen von Jesus. Strakjt aula june Henj ut. Em Nomen von Jesus Christus, jieda Nomen, waut jeprint es hia bowen, ekj bäd, daut dee woat jeprint sennen em Himmel. Ekj bäd, daut de Nomen, waut hia bowen es, dee woat oppjeschräwen sennen en daut Läwensbuak von eewjet Läwen. Ekj bäd, jieda Board, waut hia es, de Nomen, waut oppjeschräwen es, daut dee woat sien Nomen, daut de Enjel woaren komen un woaren de Läwes veendren. Un dee woaren nerwes mea de same sennen. Ekj bäd, de Enjel, dee woaren äare Oabeit doonen. Un dee woaren, wan daut fält, daut dee woaren een Licht en de Uagen kjrieen, daut dee woaren to seenen kjrieen, wäa du best, Jesus. Un wan dee dan woaren froagen: "Wäa best du?" Un dan woascht du sajen: "Ekj sie dee, wäm jie mie vefoljen doonen." Un soo aus Paulus omdreien, soo bäd ekj, daut dise Nation woat omdreien un woat die deenen met full power. In Jesus' name. Amen. Come on. Hallelujah. God is good. Wie haben noch een Leet worshiping. Un ekj bäd, daut jieda eena hia bennen woat eene gaunz perseenliche Worship haben tweschen die un Gott. Denkj nich aun dien Noba. Denkj aun die un Jesus, wan wie hia worshiping doonen, daut latste Leet. Häw diene Henj opp. Un wan du dien Noba hieescht sinjen, dan meent daut, du best de Stella. Doo soo sinjen, daut du dien Noba nich hieescht sinjen. Wan du dan oajch sinjen deist, dan hast du kjeen Trubbel met irjentwäm, bloos met die selfst. Weetst du waut? Wan du eenen aundren Toon hast, wan du lud jenuach best, dan kaust bloos du daut hieren. Soo, doo sinjen un worshiping Jesus. Amen. Halleluja. Wie motten seenen, wäa aula waut de nu han en Noba hia. Come on, stot aula opp. Tio, come on, oppstonen. Jesus' name, let's worship. Halleluja. Jo, Jesus, hallelujah. I love the youth. Soo, kom hia no väaren, youth. Hia no väaren worshiping. Come on. Jie han soo väl Energie. Nu wies mol, woo sea jie kjennen worshiping. Come on. Kom hia no väaren. Youth, ha, dee doa hia henj. Jo. Hia väaren, wie worshiping. Jesus' name. Ekj well junt nich bemotten, oba kom hia no väaren. Nu jrods. In Jesus' name. Come on. Come on. Let's worship Jesus. Aundre uk, wäa emma well no väaren, kom nich bloos youth. Kom no väaren, wie wellen dit worship. Ekj jleew, et woat een fein worship song sennen. Come on. Let's do it. Come on. Come on, there you go. Come on, hallelujah. Alan es uk väaren. Come on, hallelujah. Let's worship. Let's do it like we mean it. Yes, ekj weet. Halleluja. Wow. Hallelujah. Thank you. God is good. Amen. Waut daut jie daut weeten, Jugend, ekj sie soo froo met junt aula waut hia sent. Doawäajen well ekj mie dise Dinja to sajen, waut ekj mie well to sajen. Un waut jie aum Friedach hauden met, dee haben äwa Dach aula ea sea jeschauft. Un dan soo sent see mau, daut es met to doonen sent, oba ekj well junt sajen, soo schwind aus du die eemol deist, du sajchst, un dan daut dien Body sikj gaunz enstalt, dan kaust du daut doonen. Daut es sea interessaunt. Eenjemol wan eena meed es, un dan sajcht eena, waut kom worshiping, daut somewhere en sien Kjarpa, dee switcht sikj fresch aun un sajcht, nu doo daut. Dee sajen, weet jie daut, dee sajen, nä, wan een Mensch elra woat, daut mieeschte, woo dee bloos elra woaren, daut es de Vestaunt. Because dee fangt aun soo to denkjen. No, de Vestaunt deit nich elra woaren. Ekj meen, dän sien Denkjen woat elra, oba de Vestaunt deit nich. Ekj weet, woo saul ekj daut sajen? Like, dee jleeft sikj elra. Oba de Vestaunt blift soo. Dankscheen fa daut sajen. Waut ekj meen, doo, sea foaken, wie feelen dan soo väl elra, wäajen wie jleewen, onse Soolen sent soo väl elra. Ekj well junt sajen, hia bennen, hia sent wie aula junk, nich? Soo, doawäagen woa wie mootich forwards gonen. Un worshiping jeit soo scheen. Un daut woa wie bloos soo doonen. Ekj jleew, wie sellen de läwendichste Kjoakj sennen opp de Welt. Because wan wie hia prädjen doonen, waut es doa? Wie haben Stickers fa next weekend, waut jie kjennen aula aun jun Bumper aunbacken. Ekj well junt sajen, oba daut es echd doa bowen, poa Dinja, waut ons wichtich es, hia en dän Harn sien Hus. Un hee haft daut hia aul ea mol jesajcht. Daut es, waut wie wellen haben, daut de Menschen sellen jerat woaren, daut dee sellen jeheelt woaren, un daut dee sellen frie woaren. Un wan du daut aule dree best, woo kaust du dan nich daunzen? Weetst du, soo jeit mie eemol. Woo kaust du dan nich daut doonen, waut de Har well haben? Because kjikj mol, waut David deed. Un daut sajcht em Nieen Tastament, ekj weet de Varsch nich krakjt, oba daut sajcht daut, wie daunzen, jie daunzen nich met ons toop. Jie freien junt nich met ons met. Un ekj jleew, daut es waut et foaken es, nich? Un doawäajen saj ekj, well junt bloos Moot toospräakjen. Wan jie sitten bliewen, dan, daut es gaunz up to you. Oba ekj well junt Moot toospräakjen, daut wie wellen de läwendichste Kjoakj sennen. Un wie wellen Gott opphäwen. Wan du hia un soo, nich bloos wäajen aundre Menschen, daut es fa dien ieejnet Läwen. Du woascht hia mootja wajchfoaren, wan du hia hast jedaunzt un dän Harn jeloft, aus wan du nich hast. Daut hab ekj experienced. Ekj weet, mie, ekj sie soo, soo meed, tiedich lange Doag jehaut, un dan hia nenkomen doo, un dan eemol denkj ekj soo, vondoag woa ekj mol bloos sitten bliewen. Bloos mol sitten bliewen, un mol bloos mol. Nu woa wie nich. Un weetst du waut? Wan ekj een kjlien Stootje sitten doo, soo väl dolla jaumt mie to sitten. Un wan ekj mie doa eemol loosrieten doo un saj, no, ekj sie jekomen to worshipen. Un dan sie ekj uk aul loos. Daut es sea interessaunt, woo daut schaufen deit. Ekj well junt bloos aula Moot toospräakjen, woo wie daut doonen. Wie sent mootich, waut de Har fa ons jedonen haft. Amen? Come on! Wäa soo haft aula goode Doag jehaut, dise Wäakj nenn? Ekj meen, de Wäakj nenn, waut jekomen wia, waut sajen see daut? Heljedoag, right? So, jo, wie hauden mearere Doag, wua wie vacaciones hauden, wie Dietsche weens. Jo, un hab jie aula eene jesäajende Tiet jehaut? Come on. Jo, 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 aula mootich. There you go, that's good. What? Blessed going in, blessed going out. There you go, come on. Jesäajent nengonen un jesäajent rutkomen. Un wan wie doa sent, dan kjenn wie aula mootich sennen. Un so daut wia bloos, un ekj well junt een bät eene korte Bekauntmoakunk bloos sajen, next weekend, wäa weet dan waut dan es? Aniversario, amen. So dan woa wie hia eene goode Tiet haben, uk soo aus wie vondoag haben. Oba dan woat Pastor John Freus hia un soo räden. Näakjsten Friedach, wada 7:30, Sinnowent, Klock 7. Nich 7:30, Klock 7. Wan jie someone haben, wäm jie enloden doonen, make sure daut dee Sinnowent woaren 30 Minuten ea komen. Eenjemol sent dee een bät confused met. Un Sindach Klock 10. Un ekj well junt bloos enloden, wan du Sindach opp eemol jie weeten, du west someone komen, waut hia jeweenlich nich no de Kjoakj komen doonen, un jie weeten daut, woa jie ons daut hia väaren, bloos hia un soo sajen, vondoag noch, ooda daut Friedach ooda Sinnowent sajen. Wie wellen Sindach to Meddach, woa wie hia un soo aula toop Meddach haben. Daut es aula en kloa, wan jie komen doonen un kjeen Meddach haben. Oba wie wellen bloos een kjlien bät weeten, bät woo väl Menschen komen. Wie weeten bät, woo väl hia, oba doa sellen opp eemol veleicht opp een Stekj een 300 mea komen. Un dan wudd opp eemol soo sajen, okay, waut fält nu to doonen? Dan wudd jie aula no mie kjikjen, nich? Soo sajen, what's going on? Jo, dan woa wie bloos Henj opphäwen un bäden doaräwa, nich? Jo, wan fief Fesch kjennen, un, I mean, woo väl? Twee Fesch, fief Broot? Woo väl wieren daut? Twee Fesch, fief Broot, fief Broot, twee Fesch, fief Broot. Twee, waut? Twee Fesch, fief Broot, that's right. Jo. Wan daut kjennen 5000 foodren, dan kaun dise Kjoakj voll lukj waut wie woaren bestalen. Amen. Soo, jo, oba daut woat eene sea scheene Tiet sennen. Wie freien ons fa daut, soo moak junt daut. Friedach, Sindach un Sindach. Un Sindach woa wie hia un soo dan Nochmeddach han un woaren hia un soo noch eene goode Tiet han, hia un soo spazieren un bloos wieda seenen waut de Har fa ons haft. Un lot Menschen aun, wan jie soo wäm weeten, irjentwäm, wäa well mea weeten von the Kingdom of God, I'm sure daut woat eene sea jesäajende Tiet sennen. Ekj see, kjikj aul sea forwards. Wan du fangst, ekj deed mol eene Message brinjen, ekj haud twee Message jebrocht von the Kingdom of God. Un dan wist ekj opp eemol hastich, wuarom John Fraser soo sea bie wia. It is actually powerful waut de Bibel rät von the Kingdom of God, wan du mol besonda en daut nenn studieren deist, nich? Soo, doawäajen woa wie sea excited sennen fa daut. Un wia doa noch waut, waut fält bekaunt to mie? Jleew nich, nä? Okay. Soo, dan woa wie bloos äwagonen to jäwen un dan woa wie de Bootschoft han. Ekj well junt bloos sajen, besonda jäwen, ekj weet nich, wäa kjant aula Jakobus dän tweeden Kapitel, wua daut rät von jäwen? Jo. Hab jie dän äwajeläst? Mott jie weeten, waut daut to sajen deit? Daut es een sea powerful Kapitel, wua daut sajen deit. Ekj well hia een poa Varschen läsen hia un soo. Un dan well ekj bloos een kjlien bät oppmoakjsom moaken, wie waut hia bie sent, wäajen jäwen, aus daut wichtich es. Daut sajcht Varsch 14. Waut halpt daut, Brooda, wan een Mensch sajcht, hee haft Gloowen un haft oba kjeene Woakjen? Kaun sien Gloowen am raden, frajcht hee. Daut es eene Froag. Kaun sien Gloowen am raden? Wan een Brooda ooda eene Sesta nich auntotrakjen un to äten haft, un jie to am sajen wudden: Go mau en Fräd, hoolt junt woam un ät junt saut, un wudden am nich jäwen, waut am fält, waut wudd am daut halpen? Okay, hia es een däachlichet Läwen fa junt waut hia, fa mie un fa junt waut hia bie läwen. Daut es nich een kjoakjlichet Läwen, daut es een däachlichet Läwen. Waut deist du, wan du wäm sitst? Well, dan wudd ekj sajen, saul ekj nich jieda een jäwen? Du weetst tweschen die un Gott, waut du saust jäwen. Wie kjennen nich nu aula wäajen foaren, Oam wudd nich schaufen, because wie haben emma Oame mank ons. Oba du weetst, aus du een jäwendet Hoat hast, ooda best du aulawäajen, du best fa die. Een Mensch woat derch de gaunze, ekj hab mol eemol soo dit jesajcht, un ekj deed, ekj bäd äwa, dan säd, dan, weetst du, ekj hab hia een poa Mol jesajcht, wan du west dän moodichsten Mensch sieekjen, waut es daut fa een Mensch? Waut säd ekj? Dan waut de servant deit. Oba weetst du, wäa noch de moodichsta Mensch es? Dee waut de jäwen deit. Een Mensch waut de nich jäwen deit, daut es een sea bettre Persoon. Wäajen daut jeit am aun. Un soona waut de jäwen deit, daut jeit scheen met dee toop sennen. Amen? Wäa haft daut aul experienced? Met soon wäm toop sennen waut de jäwen deit, daut jeit scheen. Wan du met dee toop best, dee doonen nich aulawäajen, ekj weet daut eensjemol, wan du met soon Mensch toop best, waut fa een groota Säajen daut es, wan du daut weetst to jäwen emma. Un de Menschen, dee seenen daut, un daut es een groota Säajen. Oba nu well ekj hia een kjlien bät, wäajen ekj dise Varsch jehaut hab, well ekj hia bloos een poa Varsch, hia een kjlien bät nochecken. Daut es en Johanes 12. Doa es eene Städ, waut sea interessaunt es. Nu hab wie Jakobus 2 poa Varschen jeläst. Un nu doo wie en Johanes 12 komen. En Johanes 12, doa wia eene Fru. Daut wia Maria, un daut wia eene Fru, waut de Jesus deed Eelj äwa de Feet jeeten. Un de Jinja, which Judas, nand daut wasting. Un Jesus nand daut worship. Dee sent veschieden. De Judas säd: "Hey, dit es hia een Jelt wasting. Du sust daut soo leewa de Oame jebrocht." Un een interessauntet Dinkj, wia Jesus wist daut, daut Judas een Stäla wia. Un dee haud opp de Jelttausch. Dee jeef dän een Chance. Daut wia ekj seenen. Oba waut ekj seenen, Judas säd, dit es wasting. Un Jesus säd, dit es worshiping. Waut meen ekj met dit? Weetst du daut, woo du kaust Jesus daut gaunz dicht bie sett opp dise Ieed deenen? Woo kaust du? Oba woo? Woo wurscht du Jesus vondoag daut gaunz baste kjennen deenen opp dise Ieed? Krakjt, waut deist du met siene Kjinja? Daut sajcht en Johanes 4, sajcht daut, wan du sajchst, du leefst Gott, un hatesch oba dien Brooda, daut es Läajen. Daut meent, wan du dien Brooda leewen deist, dan deist du Gott leewen. Okay. Nu well ekj hia een kjlien bät mol nodenkjen, woo väl Menschen doonen, wan du waut sea goot deist toom aundren Menschen, dan sajen dee, that's wasting Jelt. Maria, dee haud Parfüm. Woo dia, jleew jie, wia daut Parfüm? Daut mott een bät sajen, woo dia jie jleewen, daut haft dee tus romstonen jehaut. Ekj deed mie een bät noseenen, daut sajcht von 15 bat 30.000 Dolla, waut daut nu wudd sennen, nu daut waut daut to sajen deit. Un doa haud ekj tus romstonen, daut meent soo väl, Maria wia een bät rikj. Weetst du, daut ieeschte Parfüm, waut ekj jemols jekoft hab, daut es like 50 Dolla jewast. Daut kjeem soo dia väa. Woo, jo, jo, jo. Ekj wull fa dia Parfüm. No, ekj meen bloos, daut wia dia Parfüm, waut dee haud. Un wan hia somewhere wudd 30.000 Dolla Parfüm haben, un dee wudd daut komen sajen, ekj sie soo dankboa, waut Gott fa mie jedonen haft. Un dee wudd daut somewhere utjeeten, waut emma dee wudd doonen. Weet jie, wäa wudd criticizen? Dee, waut doa nich jäwen doonen. Dee seenen aules, aus daut sull doarom engonen. Enne Städ daut doarom aunjeit. Un ekj well die sajen, wäa es mol opp een Dokta jewast hia bennen? Un dan, wan de Dokta noch must sitten, wäm kaun ekj hia, Peter, dit es een feina Usher hia, Usher hia un soo. Komm häa, Peter. Hia, ekj well die hia mol waut wiesen. Un, okay, wua hab ekj hia een Stool? Daut es aulawäajen opp Stool, oba boom, am schwind Stool nämen. Sat hia met opp, Peter? Jo, jo, krakjt daut goot. Weetst du, ekj weet nich, waut ekj hia doo. Ekj sie en Mexiko noch kjeem een Dokta jewast. Ieescht emol, weetst du. Oba nu, ekj foa kjeem een Dokta, weetst du. Dokta sent nich fa mie, okay? Daut sent fa dee, waut krank sent. Ekj sie nich krank. Oba weetst du waut, wan Dokta noch mol doa en Kanada, wan ekj de driver license moak, dan weet ekj daut. Un dan es daut, dan mott ekj wada enne Fäa, Peter, ekj weet nich, waut du hast. Okay. Woo deit daut wee? Weetst du? Un dan dän Kjarpa beducken un irjentwua, nä? Deit daut irjentwua wee? Deit nich wee? Deit noch nich wee? Ekj well hia nich hia. Okay, oba wan daut somewhere wudd wee doonen, waut wudd de Dokta dan sajen? Dan wudd hee sajen, du hast Trubbel. Un ekj well junt sajen, wan somewhere von hia bennen daut wee deit, wan wie von jäwen räden, dan, daut äwa kjeen Idee. Okay, Peter, goot, trigj. Soo, weetst du, ekj well bloos een bät Kloaheit moaken, okay? Woo, kaun läsen. Weetst du, bloos een bät, eent mol waut, een bät Bilda moaken, weetst du, waut jie aula weeten, von waut wie räden dan. Oba weetst du waut, wan daut wee deit, dan fält daut de Städ met to schaufen. Ekj jleew daut, wäa jäwen deit, dee deit väl leichta worshipping aus dee, wäa trigjhoolen deit. Dee, wäa trigjhoolen deit, dän es daut schwana worshipping. Un dän es daut leichta, dän Näakjsten opp de Uagen kjikjen, opp de Haunt kjikjen, waut dee orrajcht deit. Bloos, woo es dit sajen? Ekj weet daut, jistren, wie wieren met Corny un Tina toop. Un dan hieed ekj daut, daut Corny, daut hee de Äten betolen, dan jeef hee doa extra. Dan hieed eene Persoon un dan sajcht hee, soo väl jeef hee dän? Dän Servant doa, woo väl jeef hee dän extra? Jo, wan dee hieed daut doa. Un dan hieed ekj een Deeng, dit Hoat. Dan lota kjeem de Persoon to mie, säd, un säd, ekj hab von am väl jelieet. Ekj well uk soo stonen. Un dee Persoon, waut daut säd, daut wia nich eene Persoon, waut opp dän siene Henj kjikjen deed. Dee kjikjt opp dän sien Hoat. Un dee Mensch, waut wudd no dän siene Henj jekjikjt han, dee wudd han jesajcht, wuarom jinkj daut nich aundre to jäwen, waut doa oam wieren? Dise hauden een Restaurant, ekj jleew, daut wia de Deenasche, waut doa bennen schauft, ekj jleew, daut wia de Fru, waut daut Restaurant owning deed. Oba kjenn jie seenen, woo leicht ons mind kaun shifting, daut et selfish es? Un dan opp eemol haustich dan bie een Kjoakjen waut sea schmocket. Ooda irjentwäa tus haft waut sea schmocket jebut, sea groot, dan sajen see, dee kunt daut de Oame jäwen. Krakjt daut säd Judas. Dan sajcht Jesus, dee woa jie emma han. Oba waut dee hia deit, dee deit worshiping. Un ekj saj nich daut wie motten nu, some wudden kjeen Jelt worshiping. Oba dee Fru, dee wia soo mootich, waut see wia von beese Jeista frie jeworden, daut see nu eene Persoon wia, waut kunn Gott deenen. Un see muak daut reed, waut Jesus to kunnen Grauf nenn gonen. Un deed am anointen. Oba weet jie waut, ekj well junt bloos vondoag sajen, wäa emma hia bennen es. Entscheid junt, waut tweschen junt un Gott es, un doa mott jie dankboa sennen. Doot Dinja, serve buten. Ekj jleew, dit es de gaunz jratste servende Kjoakj, waut et jäwen deit. Un waut jäwen deit, weet jie, jäwen deit un jäwen deit, jäwen deit un jäwen deit. That's actually pretty crazy. Dee waut dee jäwen deit un dan noch dee waut jäwen deit, okay? Oba daut es waut ekj jleew dan. Un weet jie waut, un daut woat de moodichste Kjoakj sennen. Ekj saj nich daut de aundre nich doonen, gaunz secha doonen dee aul. Oba ekj well junt nu Moot toospräakjen, wie wellen onse Näs nich doa han. Jane äare Henj lot bie jane sennen. Wäa emma hia rom de Kjoakjen sent, lot dee no dee gonen, waut dee von Openboarunk han. Oba du, waut hast du von Openboarunk? Go läw daut ut. Un wan du daut woascht utläwen, dan woat Jesus sajen, daut es waut ekj well han. Weet jie daut, daut Jesus even onmootich wia, daut Petrus nieschierich wia, waut met Johanes wudd jäwen? Sajcht hee, lot et met dän jäwen, waut et well, oba du kjemma die om die selfst. Un daut es waut ekj die well vondoag sajen. Ekj well nich hia de Bootschoft hia oppnämen, oba ekj well junt hia bloos dit hia een kjlien bät kloa moaken. Dit es waut ekj jleew, daut waut Menschen waut jäwen doonen. Dit es eene Sach, daut es, ekj horcht daut hia, dit es Joyce Meyer, säd, dee säd emma wada, de 10 Prozent wia fa daut Oole Tastament. Dan sajcht hee, oba du best unja Jnod, waut du unja een Jesaz wieescht. Woo väl wellen, na, wurscht du daut dan wellen jäwen, aus wan du unja een Jesaz wieescht? Mie bedenkjen, boah, daut es interessaunt. Wie sellen een frieweljet Hoat han, toom jäwen, un dan woat Gott sikj met daut äwajäwen, waut dee sikj weeten. Un dee woat ons opp Moot jäwen, daut gaunz jratste es hia bennen. Wan du woascht een Dach em Grauf lijen, daut woat nich sennen, aus du hast de Million Dolla jehaut. Wan du woascht em Grauf sennen, noch eemol 20 Joa wieda, 80 Joa wieda, waut emma daut woat sennen, dee woaren nich räden, woo väl Jelt du haudst. Oba dee woaren räden, waut du deetst. Un woo dien attitude wia. Waut du met Menschen deetst. Daut deit fa een generation after generation, du somebody waut dän emma von räden doonen, waut dee von Hoat haud. Un daut es wäa wie wellen sennen. Amen? So, Halleluja. So, ekj weet daut hia bennen. Wie check vondoag un dän Peter mea aum Räajen kloppen doa. Wäa emma noch met een Video haft, bloos lot die von dän Dokta een bät heelen doa, so, weet jie? Wiels ekj well han, dee saul scheen gonen. Un ekj jleew, däm wia daut gaunz schlajchtste Tiet, daut es dee wia siene Henj toohelt. Dee gaunz scheenste Tiet, daut es dee wia. Sajcht, ekj jäw, wäajen mie jejäft worden es. Halleluja. God is so good. Wie oppstonen un wie woaren de Bibelvarsch äwaläsen. Maleachi 3, 10 bat 12. Brinjt daut volle Tieendel opp, woo woat Hus sennen, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. De näakjste es, dee wäa seien deit, 2. Korinta 9, Varsch 6. Daut sajcht et dit. Denkjt doaraun, woat rikjlich arwen. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Näakjstet es fa dee, waut dee jäwen, dan Lukas 6, 38, daut sajcht et dit. Jäft, äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut du soon goodet Exempel haudst. waut daut meent jäwen. Waut daut meent deenen. Waut daut meent von sikj selfst vejäten un die opphäwen. Ekj bäd bloos, Jesus, von die un jieda eena, wäa hia bennen es, dee woat eene Openboarunk kjrieen, waut du däm woascht perseenlich wiesen, waut hee kaun jäwen un waut hee kaun mea doonen, toom en dien Rikj schaufen, daut doa mea Menschen woaren kjennen jesäajent woaren. Ekj dank die, Jesus. Ekj bäd bloos, jieda eena, waut doa woat jäwen, dee woat eene Openboarunk haben, dee woat de moodichsta Mensch sennen un woat die oppkjikjen un die veharlichen. Dit jeit om een Nomen. Un de Nomen, daut es Jesus Christus. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Wäa emma de Welt kaun jäwen, un mucht sien Nomen veharlicht woaren. Halleluja. I love. God is good. Amen. So, wie sent aula excited to mea lieren, daut utläwen. So, wan wie aula excited sent fa daut, dan woa wie welcome Teacher Anna Wall. Come on, jeff äa de Haunt. Halleluja. No, that's fine. So, wäa es jesäajent? Wäa es nich jesäajent? Daut hieet sikj scheen. Un stell bliewen. So, dit es de Dach, waut de Herr jemoakt haft. Un wie woaren ons freien un froo sennen doabennen. Un wan daut rät von de Dach, waut de Herr jemoakt haft, daut meent de Radungsdach. Un daut es jieda Dach nie. De Radunk es jieda Dach nie. Daut es emma wada noch Jnodentiet. Un wie sent jesäajent derch daut Wuat, waut de Fleesch bekjeem, waut sien Läwen jeef aus eene Sot, un haft ons daut eewje Läwen jejäft, soo daut wie nu kjennen frie läwen. Un Friedach hab wie een Deel jeläst un jelieet von Jesaz, von unserem Jesaz, un daut onse Woakjen doa nuscht kjennen toodoonen. Un daut daut Kjriez, daut es bie ons eene Krauft, daut es nich een Onsenn. Wie jleewen, daut daut Kjriez, un waut Paulus met daut Kjriez meent, daut meent, daut wie derch Jnod jerat worden sent. Daut wie sent nich mea unja daut Jesaz, wie sent derch Jnod jerat. Un daut Jesus selfst es daut Jesaz, un daut Jesaz es en ons nenjetrocken, haft ons frie jemoakt von daut, waut wie nich kunnen, un hee deed daut. Wan du Jesus sient bekomen best, dan Jesus haft sikj die vedeent. Oba du hast die nich Jesus vedeent. Dit es waut Jnod es. Aules waut Jesus hia haft, jieda een Heiljen, dän haft hee sikj vedeent, oprechtich vedeent. Jesus vedeent sikj die. Oba ekj un du kjennen ons nich Jesus vedeenen. Daut es Jnod, waut wie jekjräajen haben. Jesus haft vedeent un wie haben Jnod. Daut es waut daut meent, mea aus Äwakoma. Jesus vedeent sikj daut, dan jeft hee die daut. Hee bekjeem een Oaw derch Vedeenst. Hee vedeent sikj dee, daut hee kunn een Oaw sennen. Un wie sent nu Metoawen met Christus, onen Vedeenst. Dit es waut daut meent, mea aus Äwakoma. Hee vedeent un hee jeef friewellich. Soo, un vondoag woa wie wieda läsen, wie wellen läsen von Filippa 4, Varsch 1. Daut es wua wie wellen läsen un dan woa wie mol seenen waut de Heilje Jeist ons vondoag woat sajen. Un Ekj bäd, daut jieda Hoat woat een bät jehielt sennen, un jieda Ua woat hieren, un jieda Uag woat seenen, jeistlich, soo aus Gott daut actually jeplont haft. Soo, wie weeten, daut Jesaz kunn ons nich raden, wäajen waut nich? Wäajen daut wie jeistlich un wie fleeschlich. Soo daut Fleesch kaun nich jerat woaren. Doawäajen motst du wada jebuaren woaren, von Gott jebuaren woaren, daut du kaust jerat woaren, wiels daut Fleesch jeit nich to raden. Un doawäajen mott daut trigj to Ieed gonen, von waut daut jenomen es, wiels daut kaun nich jerat woaren. Oba ons Jeist, waut von Gott jebuaren es, dee haft aules jekjräajen. Wie sieekjen ons noch nich mea han, wie schaufen noch nich mea han. Hee haft et jeschauft, soo daut wie daut jekjräajen han, omsonst ut Jnod. Soo, nu woa wie läsen en Filippa 4:1. Doawäajen, miene jeleewde un jewenschte Breeda, miene Freid un Kroon, stot aulsoo faust en dän Harn, Jeleewde. Dit es soo interessaunt, wan wie horchen, woo Paulus vetalen deed un waut hee fa eene Sproak haud. Un dee sajcht: "Miene jeleewde un jewenschte Breeda." See, wan wie noch wellen bat doa komen, bloos bat doa, wua Paulus wia, dan ha wie noch wiet to wausen. Un weet jie daut, daut väle jeleewde, jewenschte Breeda, Sestren, wan hee von Breeda rät, dan sent de Sestren met enjetalt, wiels en Christus Jesus jeft et nich Maun un Fru, doa sent wie aule eent. Dis Gott sitt Jeist. Wie sent hia physisch, Gott sitt Jeist. Un en Jeist sent wie rein aule eent. Soo dan sajcht hee, es dit, miene Freid un Kroon. Dee nant hee hia, daut sent siene Freid, siene Kroon? Dit es actually. Soo, wan wie von dise Staut räden to Menschen, waut wudden jeleewde, wadajebuarne Christen sajen? Dan sent Aufgott jemoakt. Dee jleewen soo väl von dee Menschen. Un jie wellen bloos doa nu seenen, waut Paulus sajcht, un doa, daut woa wie nu Openboarunk kjrieen, woo wichtich daut es, daut wie daut doonen. Because doa es eene Krauft bennen, wan wie daut soo nanen, aus waut daut es. Even wan ons physischa Vestaunt daut nich bejriepen kaun. Stot aulsoo faust en dän Harn, Jeleewde. Ekj ermon Euodia un ekj ermon Syntyche, daut see äwareen jesonnen sent en däm Harn. Sajcht hee, ekj ermon junt. Dee sellen äwareen jesonnen sennen em Harn. Un dit es uk sea, sea wichtich. Especially dee, waut doa leiden, daut dee woaren äwareen jesonnen sennen. Daut es fa jieda een wichtich. Oba wan even dee, waut leiden, aul nich äwareen jesonnen sent, woo jleew wie, daut de Kjoakj woat äwareen jesonnen sennen? Daut es onmäajlich. Daut es sea wichtich. Ons ermonen, äwareen jesonnen sennen. Meent daut, wie woaren kjeene opinions nu, miene opinion woat emma krakjt soo sennen aus dee. No, wie seenen some Dinja aundasch. Some haft deepre Erkjantnis, de näakjste haft flakre. Oba dee Jedanken woat ons niemols uteneen brinjen. Wie haben een Ziel. Un daut es Jesus Christus. Daut es äwareen jesonnen sennen. Daut es Jnod. Soo, waut prädicht Paulus? Jnod. Dän wie Jnod, daut de Menschen mol Jnod kjennen vestonen. Dee mol weeten, waut Jnod wia. Äwareen jesonnen sennen en Jnod. Daut es onen Vedeenst. Daut es een Jeschenkj, waut du jekjräajen hast. Du kaust die nich doahan schaufen. Un daut wie en daut woaren äwareen jesonnen sennen. Un daut äwaje woat aul toopaussen, wan wie daut jleewen. En Varsch 3: Un ekj bäd uk die, mien trua Poatna, sto an bie, dee mie om Evangelium jekjamft, dee met mie om Evangelium jekjamft haben, un met Clemens un de äwaje miene Metoabeida, dee äare Nomes em Läwensbuak sent. Soo, hia es dit, dee motten moakjen, daut dee woat, daut see eefach, daut dee woat biestonen, waut em Evangelium kjamfen, un dee Metoabeida, dee äare Nomes em Läwensbuak sent. Un waut mie hia sea interessaunt es, dee lat de Frues hia ut. Dise Plautdietsche lat de Frues ut. Un doa sent, de aundre Plautdietsche, daut, dee sent mie nich mol secha, wie sagen daut latst nu, doa sent mearere Bibeln, dee loten de Frues ut. Daut sajcht hia, actually, daut miene Poatna halpt de Frues, wan dee met mie toop aum Evangelium schaufen, sajcht daut. Un dee sajcht bloos dee, waut met am toop aum Evangelium schaufen. Un doa es irjentwäa doahinja, wäa doa weet, waut hee hia deit. Veleicht nich Menschen, oba eene Sind un een Fluch, een Jeist, waut Menschen daut beeinflussen, doawäajen loten de Frues ut. Daut haft met dän Jeist von Sklowarie to doonen, met de Sind, daut de Fru een läajret Level es, un daut dee nich woaren en, daut de Kjoakj nich dise Fru opp eemol woat haben. Woo kunnen Frues em Evangelium met Paulus toop oabeiden? Jleew jie, daut Paulus rät von Frues, waut Flua wauschen deeden? Nich mol veleicht. Nich mol veleicht, daut weet de weinichste, waut en de Schreft bekaunt es, daut haud nich met dee Frues to doonen. Daut haud to doonen, wäa daut Evangelium prädjen deed. Waut jinkj met Paulus toop un deed de Oabeit met Paulus toop. Waut deed Paulus? Prädjen. Un daut es, waut hee met Paulus toop deed. Un daut es mie bloos sea interessaunt, doa sent mearere Äwasatungen, waut daut utloten, daut daut Frues wieren. Un oba de gaunze Bibel mott wie en Kontext nämen. Wie weeten, daut Menschen, dee veleicht nu jrod online sent, ooda wada soone, dee sieekjen sikj schwind dise twee Bibelvarschen, wua daut sajcht, Frues motten stell sennen. Un ekj wudd bloos opp iernst jieda een Moot moaken, Gott sien Hoat kjanen to lieren. Dan woa wie seenen, aus du de Bibelvarschen woascht en Kontext kjrieen. Because aules haft eene Uasoak, wan daut jeschräwen es, un dee beid Varschen hauden uk eene Uasoak. Oba doa es noch väl, väl deepret Benn fa Frues aus bloos krakjt daut. Un daut es nich, waut wie vondoag woaren prädjen. Ekj well bloos, daut wie weeten, Gott sien Wuat jeit deepa aus met twee Bibelvarschen. En Varsch 4: Freit junt em Harn aule Tiet, un wada saj ekj, freit junt. Soo, hia sajcht hee, wie sellen ons aule Tiet freien. Un daut es foaken, wan wie en eene Loag sent, ooda irjentwaut, waut ons Fleesch nich scheen jeit, onse Seel, dee es nich tofrädjestalt, dee feelt sikj nich fein, un dan läw wie no, waut wie feelen. Un ekj jleew, daut es soo wichtich, daut wie onse Seel daut sajen: Frei die em Harn. Seel, frei die em Harn. Un frei die to aule Tiet. Because wan wie ons freien un wie loten ons nich von Trua un Oamoot äwanämen, dan woat de Fient ons kjeenmol äwanämen kjennen. Wan wie emma wada ons denkjen halpen, daut wie ons freien kjennen, un miene Freid es em Harn. Diene Freid es nich en die selfst, diene Freid es nich en dien Partner, diene Freid es nich en de Kjoakj, nich en de Kjoakjmenschen, nich en diene Kjinja, nich en diene Nobasch. Ooda irjentwaut, waut die Trubbel jeft, doa es nich diene Freid bie, diene Freid es em Harn, un du woascht siechrich läwen, wan wie daut woaren practicing. En ons Christenläwen doo wie practicing, äwen. Nich bloos nu feel ekj daut nu. Wie gonen bie de Woarheit. Un de Woarheit es: Freit junt to aule Tiet. Wiels waut? Du best jerat to aule Tiet. Dit es to aule Tiet de Dach, waut de Herr jemoakt haft. Krakjt nu, wan de Omstend daut nich sent, daut es noch emma de Dach, waut de Herr jemoakt haft, un ekj woa mie freien un froo sennen doabie. En Varsch 5: June Jelindichkjeit lot to aule Menschen bekaunt woaren, de Herr es dicht bie. Sorcht om nuscht, oba en aules lot derch Jebäd, Bäden met Danksajen un Aunlieden ver Gott bekaunt woaren. Sorcht om nuscht, oba en aules lot derch Jebäd, Bäden met Danksajen un Aunlieden ver Gott bekaunt woaren. Un dit es uk bloos, daut du om nuscht sorjen deist, bloos wan du vesteist, daut du een spirit being best. Wan du daut ieescht vestonen hast, du best vom Jesaz frie jemoakt, du best von Gott jebuaren, du best nu veewicht, du best en Christus Jesus, met Christus Jesus, hee haft rein aules jedonen, hee haft mie rein aules vesproaken. Daut es, wua ekj kaun opphieren met sorjen. Sorjen doo wie, wan wie nich Gott kjanen, opp de Städ, wua du äwa sorjen deist. Soo, wan du sorchst, saj: Heilja Jeist, krakjt hia fält mie Gott kjanen to lieren, däm Voda. Krakjt hia fält mie to weeten, wäa hee opp dise Städ en mien Läwen well sennen, soo daut ekj kaun opphieren met sorjen. Du brukst nich bloos romgonen un die vedaumen, sajen: "Oba ekj sorj soo väl. Ekj hab Angst fa waut woat met miene Kjinja woaren. Ekj sorj äwa onse finances. Ekj sorj äwa onse Kjinja. Ekj sorj äwa onse Ehestaunt. Ekj sorj." See, du brukst nich die vedaumen, sajen: "Oba ekj saul nich sorjen." Daut es, wua de Heilje Jeist sajcht: "Wies mie, woo von dise Sorjen loos to komen." Wan du die nu bloos vedaumst, sajchst: "Na, ekj doo je daut, oba du woascht emma doabie bliewen, daut woat bloos stoakja, ea du de Leesunk finjst." Daut es, wua du motst stellhoolen un sajen: "Heilja Jeist, mie fält Leesunk. Un ekj weet, du best de Leesunk. Soo, woo kaun ekj opphieren met sorjen?" Nich bloos: "Oh, na, ekj saul nich sorjen, ekj vesto nich, aundasch sindich ekj emma." No, du kaust frie woaren doavon. Gott kjanen lieren fa wäa hee es un waut hee jesajcht un vesproaken haft. Soo daut du brukst om nuscht mea sorjen. Soo, wan daut sajcht om nuscht, okay, dan saj ekj mie selfst: "Ekj bruk om nuscht sorjen. Steit jeschräwen. Ekj kaun vetruen, Gott kaun nich lieejen." Soo, zwoa, soo woa ekj et jleewen un Heiljen Jeist mie loten doarut leiden, ut wua ekj äwa sorjen doo. Wäajen waut es Heilja Jeist jekomen? Toom ons leiden, Dinja halpen, ons lieren, ons comforting, ons trajchtwiesen, toom ons weeten loten, wäa Jesus es. Soo, wie woaren ons dee weeten loten, wäa Jesus es, soo daut wie kjennen opphieren un daut ekj om nuscht bruk sorjen. Daut sent emma Dinja, opp eemol hast, jleefst du, du brukst aul nich mea sorjen, opp eemol woascht doch un du sorjst irjentwua. Un doa fält ons bloos mea Gott kjanen lieren, wäa hee actually es un wäa du best. Waut du jekjräajen hast, waut Gott sien Wellen es, daut du kaust gaunz opphieren met sorjen. Un dan sajcht hee, oba en aules lot derch Jebäd, Bäden met Danksajen un Aunläajen ver Gott bekaunt woaren. See, met Jebäd, met Bäden un met Dankscheen sajen un met daut Aunläajen waut du hast, lot daut ver Gott bekaunt woaren. Un daut krakjt, wan wie met Dankscheen sajen, bäden met Dankscheen sajen. Wäajen waut doo wie Dankscheen sajen? Wanea sajchst du Dankscheen? Du daut jekjräajen hast. Soo, woo väl hab wie jekjräajen en Christus Jesus? Rein aules, jieda Dinkj. Wie sent met rein aules jesäajent. Wie haben aules jekjräajen, haben aules jeschauft, waut wie nich schaufen kjennen. Soo, doawäajen sajcht hee met Dankscheen sajen. Wan du Dankscheen sajchst, daut meent, du bekjanst, ekj hab et jekjräajen. Du frajchst no waut? Dan dank am doafäa, wäajen du hast et jekjräajen. Nem daut, waut noch nich es, aus wan et aul es, sajcht de Bibel. Un daut krakjt waut Gott selfst deed met Abram un nand am Abraham. Ieescht Abraham dän Nomen, Abram, Abraham jeef, waut meent daut? Voda äwa väle Nationen, one Kjint. Voda äwa väle Nationen, Menschen äwa one Kjint. Abraham un Sara äwa one Kjint, Voda äwa väle Nationen. Un dit wia de Herr, waut daut säd: Du best Voda äwa väle Nationen. Nu wia daut jesajcht, nu wia daut soo staut. Nu neem hee daut, waut nich wia, aus wan daut wia. Un dit es krakjt completely waut Gloowen deit. Daut nämen, waut du noch nich hast, aus wan du daut aul hast. Un daut es, wua du kaust aunfangen, Dankscheen to sajen. Daut es, wua du kaust aunfangen to receiving, wan du ieescht danken deist. Wan du bloos prachasch un waut nich aules un uk soo relijees aus eena kaun sennen woaren, bloos mau emma fa aules prachren un ekj weet, daut et aul mient wia. Wie kjennen nich danken. Wäajen daut fält je bloos emma. Soo, wan wie aunfangen to danken, daut es, wua wie jekjräajen haben, un daut es, wua sikj daut bosich woat manifesting, waut wie aul jekjräajen haben. Varsch 7. Un Gott sien Fräd, dee aulet Vestentnis äwatraft, saul june Hoaten un junen Senn bewoaren en Christus Jesus. Un Gott sien Fräd. Un daut es nich dien Fräd em Läwen. Daut es nich, waut du deist un waut du hast. Daut es Gott sien Fräd, dee aulet Vestentnis äwatraft. See, daut es, wua wie motten uk receiving: Gott, ekj dank die fa Fräd. Ekj dank die, daut Jesus sajcht: Fräd met junt. Hat nich Angst, ekj hab de Welt äwakomen. Un dan sajen: Dankscheen fa de Fräd, daut es de Wajch, woo wie receiving doonen. Wie haben daut aul jekjräajen, oba wan wie met ons Mul bekjanen, daut es, woo wie actually daut loten manifesting physisch, daut daut hia kaun woa woaren, daut wie daut kjennen aunfoten, daut daut Wuat kaun Fleesch bekomen. Un daut du een Fräd hast, waut aulet Vestentnis äwatraft. Lot daut domste Dinkj passieren, soo deep, soo groot, soo lang, soo huach aus et well, oba ekj hab Fräd, waut aule Vestentnis äwatraft. Daut sitt soo, ekj saul kjeenen Fräd haben, un ekj hab Fräd, waut nich jeit to bejriepen, nich to beschriewen, nich uttospräakjen, wäajen waut? Wiels daut es Gott sien Fräd. Wanea haft Gott Angst? Wanea sorcht Gott? Wanea es hee krank? Nevers. Soo, daut es dee Fräd, waut en die es. Daut es nich dien Fräd. Daut es Gott sien Fräd, dee waut aules äwatrafen deit. Nich mien Fräd, waut aules äwatraft. Sien Fräd en mie, waut aules äwatraft. Aulet Vestentnis, waut daut äwatrafen deit. Un daut es, waut ekj krakjt nu release. Ekj release de Fräd von Gott. Daut woat aulet Vestentnis äwatrafen. Un saul jieda Hoat un Senn bewoaren en Christus Jesus. Jieda Hoat un Senn bewoaren en wua? En die selfst? En Christus Jesus. Von Friedach, waut säd hee? Jesus staupt en ons nenn, wie staupen en Jesus nenn. See, daut es nu dee, waut onsen Senn bewoaren deit. Wan wie en am bliewen un sien Wuat en ons blift. Dit es, waut wie kjennen haben. Onse Senn, daut dee woat bewoat bliewen. Daut daut hia bennen woat soo denkjen aus hee denkjt. Un waut noch nich deit, woat jetransformieet woaren. Dit es ons Senn, daut wie soo denkjen aus Christus Jesus denkjt. Daut es en Christus Jesus. Un Numma 8, Varsch 8. Un äwjens, Breeda, aules waut woarhauftich, waut ieeboa, waut jerajcht, waut rein, waut leeftolich es, aules met eenen gooden Roop, auf irjent eene Tugend, auf irjent een Low, doaräwa denkjt no. Un dit sajcht hee opp Enjlisch meditate. Nodenkjen, nenloten un äten. See, daut Wuat, Jesus sajcht: Ekj sie daut Wuat. Un hee es daut Fleesch. Wie sellen daut Fleesch äten, waut hee es. Soo, waut ät wie dan nu? Eefach fisisch daut Fleesch von Jesus? No, daut Wuat, waut hee jerät haft, daut Wuat, waut hee es, daut es sien Fleesch. Wäajen waut? Daut Wuat bekjeem Fleesch. Soo, wan wie sien Wuat äten, wie nämen daut en ons, wie jleewen daut Wuat, soo aus daut sajcht un soo aus daut es, waut woat nu ut ons rutkomen? Fleesch. Waut meent Fleesch? Du woascht daut aunfoten kjennen. Daut, waut du vejleefst, daut, waut du vesteist, daut, waut du bekjanst, daut woascht du aunfoten kjennen, wiels du hast daut Wuat un daut Wuat bekjemt Fleesch. Un dit brukt en Gloowen aun Christus Jesus. Soo daut wie daut nich ut ons selfst, un dan sajcht hee hia, daut wie sellen ons met daut beschaftjen, waut woarhauftich es. Waut es woarhauftich? Wie gonen ons en de Welt rom un sajen: "Na, waut es dan nu woarhauftich? What about, ekj go mea aun Jesus rom? Hee es de Woarheit. Hee es de Woarheit un Jesus, un de Heilje Jeist deit mie Jesus openboaren." Soo nu bruk ekj dän Heiljen Jeist, om daut ekj weet, waut woarhauftich es. Dan kaust du nu vetruen waut? Heilje Jeist woat die sajen, waut woarhauftich es. Un daut, waut du kaust aun meditaten. Un waut ieeboa es, waut es to ieren? Jesus es to ieren. Oba wäarent Jesus to ieren es un Jesus em Himmel es, waut sajcht hee nu doa hia? Dän Näakjsten ieren. Dän Näakjsten hecha achten aus mie selfst. Doa sennen fa dän Näakjsten. Soo, daut es de Wajch, waut wie ons aun daut meditating, waut to ieren jeit. Daut to doonen hia, soo aus Jesus daut wudd doonen. Un wie weeten, woo Jesus daut deed. Dee sajcht: "Ekj hool mie nich aus Gott." Daut hee daut utjetrocken. "Ekj sie raufjekomen toom aulem deenen." Wäarent hee sull jedeent woaren, deent hee aulem. Un daut es daut Mindset, waut doa ieeboa es, waut doa to ieren es, daut wie daut bloos soo doonen, aus waut Jesus daut deed. Un waut jerajcht es, waut es jerajcht? Jesus Christus es Jerajchtichkjeit. Un ekj sie jerajcht jeworden derch Jesus Christus. Un met daut beschaftich ekj mie. Met daut doo ekj äwa nodenkjen. Wiels ekj sie siene Jerajchtichkjeit en Christus Jesus. Un Jesus es de Jerajchtichkjeit. Soo ekj beschaftich mie met Jerajchtichkjeit un Läwen, nich met waut Orrajcht, nich met waut nich jeschauft haft, oba met daut, waut Jesus jesajcht haft un daut, waut ekj en mien Läwen sie. Un waut doa rein es. Waut es rein? Daut Wuat, daut es rein, daut wauscht ons von aules, daut sanctifies ons. Jesus sajcht: "Ekj reinich mie fa en äa Haulen, daut see kjennen jereinicht woaren." Soo daut wie rein sent un wie rein denkjen kjennen un waut doa leeftolich es. Waut es leeftolich? Jesus es Leew. Soo wie brucken am kjanen lieren un daut woat ut ons rutschälen un wie kjennen doa aun meditating. Un aules waut een gooda Roop haft, aules waut een gooda Roop haft, waut jieda Mensch haft een gooda Roop un du hast een gooda Roop. Un dän Roop waut du hast, dee kjemt von Gott un meditate aun daut, woo Gott die jeroopen haft. Waut een gooda Roop haft, woo Gott die sajcht, wäa du best, woo dee die roopen deit, nich woo du die selfst kaust veachten ooda vedaumen. Lot die von am roopen, wiels dee haft daut aul jedonen, un meditate aun dän Roop. Un uk aun woo aundre äa gooda Roop es. Meditate aun daut Goode. Un irjenteene Tugend un irjenteen Low, aules waut to lowen es, doaräwa denkjt no, meditate aun it. Daut wie woaren ons doa nenloten un nich bloos bowen äwa, because wan wie ieescht meditating, meditation becomes revelation. Wan wie doa nodenkjen, daut bekjemt eene Openboarunk. Wan du setst un du kjrichst opp eemol something, daut rät to die. Un du fangst aun äwa notodenkjen, Heilja Jeist woat die irjentwoo hanleiden un eene Openboarunk jäwen, waut du never jewist hast, woo kloa daut wia. Daut es far soo kloa aus et woaren kaun. Oba wiels wie nich meditating, kaun Heilja Jeist ons doa nich hanleiden. Meditation brings revelation. Nodenkjen jeft eene Openboarunk. Soo, wan wie aun dit Wuat nodenkjen un waut daut hia sajen deit, daut woat ons eene Openboarunk jäwen un wie kjennen doano läwen. Varsch 9: Waut jie uk jelieet un jekjräajen un jehieet un aun mie jeseenen han, daut doot, un de Gott von Fräd woat met junt sennen. Soo, nu rät hee, waut sajcht hee? Waut jie jelieet un jekjräajen un jehieet han un aun mie jeseenen, sajcht hee, daut doot. Paulus sajcht, daut waut jie von mie jeseenen han un daut waut jie jekjräajen han, daut doot. Waut sagen de Menschen aun Paulus? Jnod. Paulus haud Jnod jekjräajen. Paulus wia vom Jesaz frie jeworden, waut de Sind un dän Doot brocht, un haud Jnod jekjräajen un läwd nu en Jnod. Un hia Varsch 12, Varsch 13 sajcht hee: Un vejät waut hinja mie es, un rakj mie ut no daut waut ver mie es. Daut waut Paulus sajcht, dit sent jie von mie. Jie weeten waut ekj doo, doot daut krakjt soo staut. Un daut es, waut soo wichtich es. Wan du kaust vejäten, waut hinja die es, un du rakjst ut no daut, waut ver die es, dan kaust du meditating. Krakjt aun dee Dinja, waut hia Varsch 8 sajen deit. Oba wan du meditatest aun waut du jedonen hast, waut somebody else to die jedonen haft, woo die aules haft wee jedonen, woo krank du best, woo oam du best, woo weinich du hast, woo domm see aula sent, krakjt daut woascht han. Daut es krakjt waut wie han, aus de Mensch denkjt, soo es dee. Wan wie aun daut meditating, dan daut es waut en ons Läwen rutrant, daut es woo wie ons benämen, Menschen, un daut es waut to feelen es, aun mie, rom mie. Jie weeten daut goot, doa sent emma Menschen, opp eemol kjemt somebody en een Circle nenn, du weetst nich waut es oajch, oba daut es onjemaklich. Dee brukt nuscht nich mol sajen. Un daut es eene Persoon waut aun äare past meditating. Sikj hoolen aun waut nich Woarheit es. Daut es veleicht Woarheit, oba daut es nich woa. Daut es nich jerajcht. Daut es nich waut Gott von die sajcht ooda von dän Näakjsten. Un dee hoolen sikj aun daut un bliewen stuck fa emma. Soo, en soone Atmosphere woascht du nich sennen un woascht daut nich rom han. Soo, wan wie nich daut sent, waut wie nich wellen han, waut aundre sellen sennen. Wiels Jesus sajcht, doo dän Näakjsten soo, aus du west behaundelt sennen. Soo, ekj well nich dee Persoon sennen, wan ekj irjentwua en Circle nenkom, dan woat aules stell, ooda eent bie eent fangen see aun to veloten. Ekj well dee sennen, waut een Säajen doa nenn brinjt, daut Menschen sikj freien, daut dee kjemt. West du nich? Du west dee sennen. Soo, un waut mott wie dan doonen? Daut vejäten, waut hinja ons es. Doa es nich eene Persoon hia bennen, waut nich eene Past haft. Doa es nich eene Persoon, waut nich Wee jekjräajen haft. Doa es nich eene Persoon, waut de Jeläajenheit haft, fa emma un fa eewich von äare Trubbels to räden. Un emma un eewich to sajen, woo see mie beleidicht haben un woo see mie aufjewäsen haben un woo see miene Kjinja schlajcht behaundelt haben un woo see dit un daut un jant jedonen haben. Soone Stories hab wie rein aula. Mensch, waut doa emma von rät, dee jleeft, somebody haft dee nich, wiels see stell doavon. Oba dee, waut doa stell es, daut es actually dee, waut de Past vejäten jeit no väaren, waut Jesus jesajcht haft. Un dan sitt daut emma soo, dee Persoon, waut doa stell es, haft nie nich waut beläft. Dan sajen see, wan du bloos wist. Wan du bloos mie metfeelen kust. Kjeena kaun mie vestonen. Wan du mie bloos mol vestonen kust. Weetst waut, ekj wudd de same pity party sennen, wan ekj mie aun daut hool. Un veleicht actually noch bät ea aus du. Oba ekj kaun soo sennen von wua ekj kom. Veleicht wudd et ea sennen aus dien. Oba ekj sie bat doa jekomen, daut haft mie nich jerat un woat mie nich raden. Daut haft mie nich een scheenet Läwen jejäft un daut woat mie nich een scheenet Läwen jäwen. Soo dan fang ekj nu aun to vejäten un jeheelt to woaren un wieda wajch to kjikjen, soo daut ekj kaun een Säajen sennen. Nich emma, krakjt soo aus hia steit, soone Persoon, un aules jeit daut om dän. Om jäwen, om säajnen, om aules, aules waut du denkjen kaust, jeit om dee Persoon. Dee jleeft, daut dreit aules om mie. Un daut sent dee Persoonen, waut doa nich kjennen loosloten, waut passieet es. Un dee Trubbels woaren soo groot, väl jrata aus dee actually passieet sent. Väl jrata. Met meditating bekjemt daut eene revelation. Soo, wan du meditating deist, horch mol, wan wie de negative wellen weeten, waut meditating deit, un daut jeft eene revelation, soo krakjt soo deit de Woarheit. See, wan du meditating deist, un waut somebody, du jeist em Stua nenn un du bejäajenst die met eene sea bekaunde Persoon un du dochst, jie jlikjen junt. Un es bloos bosich wajch, met aul siene Dinja es wajch rut. Du jeist, weetst waut ekj dee jedonen hab? Weetst wuarom dit es dit wort? Oh, lat sikj wada wieren, dan säd ekj dit. Haft dee opp eemol jejleeft, ekj meen äa doamet? Es dit Dinkj, wan dan haft eene revelation. Oh, and that's right. That's right. Dit es waut passieet es. Un dan boolt näakjsten Dach, een poa Doag wada bejäajen jie daut wajch, dan woascht noch bejreessen, un dee sitt die nich, un du jleefst, dee deit sikj soo, dee sitt die nich. See, kjikj. Jo, dit stemt waut ekj docht. Un nu kjemt dise meditation, de revelation, un dan fangt see aun to dreemen äwa daut. Doano dreemt dee daut uk aul äwen. Un daut woat emma deepa, emma jrata. Jane Persoon haft kjeene Idee, waut du aules toopjestalt un enjerieet hast. Dee jeit frie, daut näakjste Mol woat dee Tiet haben, om die bejreessen. Un du steist hia en de Jebung. Na, ekj hab mie aul soo väl dietlich jemoakt äwa die un ekj hab aul soo väl jemeditated, ekj hab aul soo väl revelations äwa die. Waut? Wäa haft sikj en de Jebung? Ekj. Un dan fang ekj aun rom to gonen met däm Stool aun, jo. Un dee fangt dan aun to wundren, waut es passieet? Un dee weet, haft kjeene Idee. Wie bejäajnen ons latst em Stool un ekj sach dee doa nich. Un ekj haud dee jeseenen. Dit es meditation becomes revelation. Un wan daut ieescht revelation es, waut jeft daut dan? Eene Krauft. Un dan jeft et eene transformation. Dee passieet daut soo staut. See, wan wie nu meditating aun de Woarheit, un daut jeft ons de revelation, un dan jeft ons daut eene Krauft, un dan woat ons daut transformieren. Weetst, wie sent sea goot aula en de Trein aula. Wie sent aula goot aun dit. Because jieda eena, waut goot es aun de negative Sied, meent, du kaust noch soo väl bäta aun de positive Sied sennen. Wan du nich west mank Menschen sennen, oh, daut jeit soo schlajcht mank Menschen. Ekj jleew actually, du best actually werkjlich jeroopen to mank Menschen sennen. Daut es diene stoakje Sied. Nu latst du die von dän Fient un von de Läajes trigjhoolen, daut du daut nich deist, wua du actually to beroopen best. Ooda wan du soo leicht irjentwäm beleidjen kaust, ekj jleew, dan best du jeroopen to Woarheit räden, to dee leewen. Because du hast een Impact aun de Menschen. Daut es bloos de negative Sied, haft eene positive Sied. Soo, wan wie nu oppjefelt woaren met Leew, met Gott siene Jnod, dan woa wie de Menschen, waut sikj loten raden, dee woa wie beeinflussen. Dee woaren jetransformieet woaren derch onse Läwes. Un daut es wuarom daut soo wichtich es, meditating aun de goode Dinja. Soo daut daut woat ons Läwen transformieren un daut woat Stroom von Läwen jeit wada jäwen no dän Näakjsten. Un daut ieeschte tus en onse Famielje woat daut passieren. Wan wie meditating aun krakjt waut hee hia sajen deit, waut een gooden Roop haft, waut doa ieeboa es, waut doa Leew es, waut doa to lowen es, waut doa acht un rein es, daut wie woaren aun dee Dinja meditating. Because wan wie ons Denkjen soo vesaubelt haben met negativ Denkjen, dan felt sikj daut jeft nich mea waut Positives. Ekj jleew, ekj stal mie väa, wan ekj kaun dit, dan stal ekj mie soo väa, ekj kaun daut uk aula. Opp eemol en een negative Gleis nenjliepen, daut felt sikj jeft nich mea waut Positives. Un daut dän Cycle mott eefach jebroaken. Daut du kjemst bloos mau bat doa un du sajchst: Heilja Jeist, ekj weet mie met dit nich mea. Set me free. Un opp dän Moment, opp eemol kaust du oppstonen un sajen: Ekj sie frie. Un du woascht aun, ekj denkj positiv. Heilja Jeist es doa toom Kjäden bräakjen. Wie kjennen daut nich ut onse Krauft. Wan du soo vewekjelt best un bloos doamet denkjen äwa die selfst un äwa dän Näakjsten, go nu opp diene Kjneeen, froag dän Heiljen Jeist no Help, dee woat die halpen. Daut es dän siene Krauft, waut du actually brukst, om daut to doonen. Du kaust daut nich ut diene ieejne Krauft. Wie haben daut aul jeprooft. Daut es waut unja däm Jesaz es. Proowen un proowen un proowen un niemols moakt een Unjascheet. Wie woaren nich jetransformieet vom Jesaz. Oba em Jnod, doa woa wie jetransformieet. Soo, un nu, wan wie noch een kjlien bät wieda, wan ekj hia wada räd, dit es waut jie sellen doonen. Un dan sajcht hee, un dit es waut jie sellen doonen. Un de Gott von Fräd woat met junt sennen. Soo, väl Fräd hia ekj von de Bibel, soo kloa, Paulus lieet ons, mol frie woaren vom Jesaz. Un ekj hab daut dan opp eemol uk aul vestonen. Amen. Daut Jesaz rat mie nich. Mien goodet Doonen rat mie nich. Ekj kaun mie nich Jerajchtichkjeit schaufen. Ekj sie bloos veloaren, soo veloaren aus ekj sie. Ekj mott eemol daut Jesaz erkjanen, daut daut es rajcht, oba ekj kaun mie nich raden. Ekj bruck een Rada. Ekj mott hia rutkomen. Un daut es nich mien Doonen, daut es sien Doonen. Daut es nich mien Woakj, daut es sien Woakj. Un daut heet Jnod. Jesus es Jnod. Un dee Jnod moakt ons frie. Oba wan wie ieescht waut Jnod vestonen, woo es dan de näakjste Jefoa? Junges, jie dee hia soo spazieren, ekj jleew, jie sellen mol prädjen komen. Ons mol lieren. Un dan noch daut näakjste Dinkj es, daut wie bat doa kjennen komen, daut waut kjemt unja däm Jesaz un waut kjemt unja Jnod. Because waut ekj hia see, daut näakjste Dinkj waut doa es, woo, na, nu bruck ekj nuscht doonen, Jesus haft aules jedonen. Dan sajcht de Fient, na, du brukst dan nich bäden, nä? Brukst nich fausten. Jesus haft aules jedonen. Brukst nich Scripture confessing, aus dan denkj wada unja däm Jesaz, dan woa ekj wada waut doonen. Un dit es een Deel, waut Jnod un waut Jesaz es. Un daut es wua ekj nu han well, un ekj bäd Heilja Jeist un froag dän, daut hee ons woat dit openboaren. Un veleicht hab jie aul eene deepe Revelation aun daut. Even wan jie han, fält daut to prädjen. Because daut jeft emma noch deepret. Wiels Gott sien Wuat es sea deep. Sea, sea deep. Un see, ieescht well wie ons, wäajen waut schauft daut soo steit, daut wie ons emma wellen bie Gott waut vedeenen. Wie wellen ons daut emma vedeenen, wie wellen emma en dän Himmel schaufen. Daut es emma met bekaunt. Wie wellen ons mol jenuach Goodet vedeenen. Na, nu opp eemol, okay, nu kaun ekj daut vestonen, daut es nich mäajlich wia, Jesus es raufjekomen. Dee haft daut rein aula jedonen, waut ekj schullich wia. Dee haft de Sind bekjeemt, Sind, Krankheit, Oam. Waut emma du denkjen kaust von dise Welt von Sind oppnämen, daut es hee aul bekomen. Nu haft hee jedonen, waut doo ekj dan nu? Daut ekj nich wada unja däm Jesaz sie. Because dan kjemt daut wada nenn, saj ekj, Na jo, jerat sie ekj nu, daut jleew ekj. Ekj sie derch Jnod jerat, doa kaun ekj bloos nuscht to doonen. Nu stap ekj dan no de aundre Sied, na dan woa ekj nu noch sea jenuach bäden, sea jenuach fausten, sea jenuach Goodet doonen. Dan kjemt daut wada doa nenn, daut wie ons wellen waut bie Gott vedeenen. Bäta aunjeseenen sennen, mea Siech han. Wan ekj mea bäd, woa ekj mea Siech han. Wan ekj mea faust, dan hab ekj weinja Fleesch. Un aul dit unja Jesaz. Wua es de Balance nu? Du hast actually nich een Balance. Du hast bloos Jeist un du hast Fleesch. Un wan wie daut nu han aunjenomen, wie sent doa nu nenjestaupt en Christus Jesus. Saul ekj daut dan nu noch aula doonen? Bäden, fausten, mie selfst oppjäwen, no Kjoakj foaren, aunbäden? Kom ekj dan nu nich wada unja Jesaz? Nä, Kjinja Gottes? Nu doo wie nich mea jenuach doonen toom kjrieen. Nu hast jenuach jedonen, toom daut ekj daut jekjräajen hab. Nu es jenuach jedonen, toom daut ekj jekjräajen hab. Ekj schauf mie noch nich mea han. Nu doo ekj daut vom Gloowen un Leew met Woakjen. Woakjen vedeent ons nuscht, nuscht, nich een Dinkj. Oba Gloowen haft Woakjen. Because wan wie dan nu sajen, okay, na, wan ekj dit dan nu woa doonen, kjrichst du, wan du deist die Disziplin un du sajchst, ekj woa jieda Dach de Bibel läsen, woat nich een Dach utbliewen, ekj woa de Bibel läsen. Un wan ekj aul em Bad sie, dan sto ekj opp un dan go ekj de Bibel läsen, un daut de Nacht oppwak, oba ekj lot nich ut. Weetst du, waut de Fient sajcht to die? Un nu best du unja Jesaz. Nu proowst du waut to vedeenen. Un dan sajchst du, weetst du waut, actually? Ekj sie nich mea unja Jesaz. Vedeent es nu rein aules. Oba nu sie ekj in agreement met Jesus. Nu hab ekj daut jekjräajen, nu finj ekj ut, waut ekj jekjräajen hab. Nu see ekj, waut mien jeworden es, daut ekj daut utläwen kaun. Doawäajen woa ekj de Bibel läsen. Doawäajen woa ekj bäden, daut ekj doa nu sajen, waut Jesus aul jesajcht haft. Ekj doo receiving, wäarent met mien Mul daut bekjan. Ekj hab en mie jekjräajen, oba met mien Mul bekjan, bekjemt daut Fleesch. Wiels daut sajcht en Reema, daut daut Wuat vom Gloowen es soo dicht bie, daut es opp diene Tung, sajcht hee. Daut Wuat vom Gloowen. Soo, waut meent daut dan nu? Dan sajcht hee doa, doawäajen motst du von Hoaten jleewen, met Mul bekjanen. See, du jleefst nu von Hoaten unto righteousness, en Jerajchtichkjeit, daut es nu dien bekomen, nu woascht du bloos Glooweswoakjen haben. Nich Jesazeswoakjen. See, Mensch, wie em Fleesch weeten, daut System schauft soo stell. Un ekj soo fein sennen to dän Mensch, ekj mie soo fein oppstalen to dän, ekj woa emma bäta aunjeseenen bie dän, oba eemol een Dach fält mie Jelt, un dee sure woat mie daut lienen. Ekj hab mie daut vedeent. Dit es vedeent. Ekj hab mie daut Vetruen oppjebut. Ekj hab goot jedonen to dän. Ooda ekj irjentwäm sea fein behaundelt. Nu behaundelt dee mie uk sea fein. Un dit passieet em Fleesch, em Jesaz. Nu jleew wie, Gott es uk dee Wajch. Sea fein sennen, väl Bibel läsen, väl bäden, dan woa ekj et haben. Nu, dit es unja em Jesaz denkjen. Gott es soo goot, hee leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef, soo daut aul dee, waut doa jleewen, nich brucken veloren gonen. Soo, wan du daut nu jleefst, waut es daut Näakjste? Waut es nu to dän Gloowen Numma eent een Glooweswoakj? Waut es nu een Glooweswoakj, wan du eemol Kjint Gottes jeworden best? Deepen loten. Daut es daut ieeschte Woakj, waut een jleewja Christ woat doonen. Daut stemt dan, wan du sajchst, du jleefst. Wan ekj mie nich deepen lot, jo, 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 oha, oba woara Gloowen deit nich soo stoakj. Gloowen nemt een Glooweswoakj. Nu woa ekj daut doonen, waut de Bibel sajcht. Wiels nu sie ekj jerat. Hee haft mie daut jejäft, waut ekj nich vedeenen kunn. Nu folj ekj em Jehuarsaum, em Gloowen. Un nu fang ekj aun, Gott kjanen to lieren. Un wan ekj Leew kjan, dan hab ekj nich mea Angst. Un ekj hab nich Angst to foljen. Dan hab wie Glooweswoakjen. Wiels du daut jleefst, doawäajen deist du daut. Nich wiels ekj woa daut mol doonen un seenen waut to kjrieen. Wan daut unja em Jesaz es, dan deit daut von unjen Hecht. Oba wan daut em Gloowen es, dan deit daut von bowen rauf. Wiels hee es raufjekomen. Hee haft ons Himmel raufjebrocht. Hee haft ons jeheelt, hee haft ons jerat, hee haft ons jejäft. Un daut es waut em Gloowen, wua wie em Gloowen Woakjen aunfangen to haben. See, met een Jäwen krakjt soo daut. Wie kjennen sea leicht unja em Jesaz operating. Wäajen waut? Wiels wie jleewen, wan ekj daut woa doonen, en Lukas 6:38 sajcht daut uk soo daut. Oba daut es unja däm Jesaz, de Varsch, waut wie utspräakjen, even wan daut noch emma soo schauft. Du motst em Gloowen nenkomen, wiels waut sajcht Jesus, hee bekjeem oam? Soo waut du kaust sennen, waut best du nu? Waut deit een Rikja? Jäwen. Rikje Menschen doonen jäwen. Doawäajen doo ekj jäwen. Ekj wia oam, nu sie ekj rikj, nu doo ekj jäwen. Un daut Jesaz von sennen Oawen schauft noch emma. Je mea du jefst, je mea jeft daut bloos. Oba du deist nich toom rikj woaren. Du best rikj jeworden, rikje Menschen doonen jäwen. Hee, mol jenuach Bibelvarschen äwa mie utspräakjen. Lang jenuach fausten. Mol de Doot fausten, de Krankheit. Bloos mol die selfst kwälen, soo aus kosten. Dan, no, en Christus Jesus es diene Heilunk. Ekj sie jeheelt. Ekj sie jeheelt. Dan sprakjst du ut, soo aus Jesus säd, derch siene Wunden sie ekj aul jeheelt. Un ekj jebeed mienen Kjarpa opptoläajen met waut Jesus aul jesajcht haft. Ekj schauf mie nich ne Heilunk. Du brukst nich goot jenuach woaren, om jeheelt woaren. Du brukst daut aunnämen, daut räden, daut receiving, daut et soo daut es. Du brukst nich jenuach doonen, om jeheelt woaren. Wuarom doo ekj dan nu noch tithing? Daut es jo, oh, oba jo, daut es jo en däm oolen Jesaz. Oh, my goodness. Weetst du waut? Jesus es daut Himmelsfensta. Daut Himmelsfensta wia too. Un opp een Jesaz, wan du woascht tithing, dan kaun daut oppgonen. Oba em nieen Bunt es Jesus, dee haft daut oppjemoakt. Nu met tithing saj ekj Dankscheen fa daut Oppmoaken. Wiels ekj binj aun aun daut, waut Jesus jesajcht haft. Ekj jleew daut, waut Jesus jesajcht haft. Nu schauf ekj mie nich nom Himmel auntobinjen. Jesus haft mie dän Himmel oppjemoakt. Un ekj kom unja de opne Fensta met mien 10%, met mien tithe. Ekj kom aul en dän Säajen nenn. Ekj schauf mie nich mea wua han. Wie schaufen ons nich mea wua han. Nu hab wie bloos Glooweswoakjen. Un seien. Wuarom doo ekj dan nu noch seien? Jesus selfst es daut Sot. Wiels daut Sot es en mie nenjekomen. Un daut haft mie nu Sot jejäft toom seien. Hee haft dän Oamen daut Sot jejäft. Wäa wia de Oama? Aul wie. Jieda eena. Wan du doot best em Jeistlichen, dan best du de Oama. Un dee haft de Oame daut Sot jejäft. Aus du financial uk rikj wieescht, oba du brukst eemol daut Sot en Christus Jesus, om daut du seien kaust. Un daut es wuarom ekj nu seien doo. Un daut es nich bloos Jelt, daut es met onse Tiet, met onse Leew, met ons jieda Woakj un Wuat, waut du deist, es ne Sot. Oba du, wie seien nich toom soone Arnt to kjrieen. Wie haben daut Sot jekjräajen, daut es secha. Gloowen es secha, Jesaz deit utfinjen. Moakt daut Senn? Jesaz sajcht, veleicht woat et rieekjen. Veleicht hab ekj aul lang jenuach. Un du kaust kjeenmol utfinjen, wanea es et mol lang jenuach. Doa fält noch emma, emma, emma fält daut bloos. Un Gloowen sajcht, et es aul foadich. It is finished. Nu deist du von de finish line em Gloowen aunfangen to gonen. Du proowst nich no de finish line to komen. Du fangst von de finish line aun. Daut waut nich jinkj, daut es aul jedonen. Soo nu deist, hast du bloos Glooweswoakjen. Moakt daut Senn, von een Jesazeswoakjen no de Glooweswoakjen? Un ekj jleew, wie kjanen dit aula, du hast aul Erkjantnis doaräwa. Un opp eemol feelst du daut something steit wada en mie opp, un daut well jenuach doonen. Kjant jie dit? Daut opp eemol es dit feeling un dit Denkjen doa, nu woa ekj mol wada wellen jenuach doonen. Un wie beschuljen ons un vedaumen ons, wiels wie daut nich moaken kjennen. See, wan wie Jnod loten en ons schaufen, waut Jesus Christus es, daut moakt ons frie vom Jesaz. Un wan wie frie vom Jesaz, dan mott ekj nich mea, dan well ekj. Dan darf ekj nich frie woaren, dan woa ekj frie woaren. Wiels Jnod moakt mie frie. Gloowen aun Christus Jesus moakt mie frie von aule addictions, von daut Fleesch, von waut emma wie fa addictions haben. Wie sent aules Menschen met wua some addictions motten noch jebroaken. Un wie, unja däm Jesaz sent jewant von Drinkjen, Drugs un Hurarie to räden. Oba doa sent väl mea addictions aus dee dree. Dee dree sent kloa to seenen. Oba aule aundre sent vestoaken, oba soo besacht brinjt daut doa ne Frucht, waut ons uk noch doot moakt. Un doawäajen es daut wichtich, daut Jnod en ons läft, soo daut wie en Jnod, wie Gott kjanen lieren, un dan woa wie Sind aunfangen to haten. See, Gloowen kjemt derch, waut sajcht de Bibel? Derch däm Hieren. Soo, wan du nu eene addiction hast un du hieescht daut Wuat von Gloowen un du jleefst un du nemst Woakjen, daut woat die frie moaken. Dan motst du daut gaunz kloa haben, ekj lot mie nich mea vedaumen. Doa es kjeene Vedaumnis mea aun dee, waut en Christus Jesus sent. Un ekj hia daut Wuat von Gloowen. Ekj ekj daut Wuat von Gloowen. Un die woat de Sind aunfangen to äakjlen. Un wan die dee äakjelt, dan woascht meistens nich mea een Velangen haben no dee. Because du weetst, daut Jnod es soo väl mea aus Sind. Waut sajcht Jesus, ekj meen, Reema un Paulus sajcht doa woll, woo väl Sind es, es noch emma mea Jnod. Doawäajen dise Jnod, wan ons dee dietlich woat, waut wie jekjräajen haben, daut wie vedeenen ons nich de Radunk, wie vedeenen ons nich de Frieheit, wie vedeenen ons nich rikj to sennen, wie vedeenen ons nich jesunt to sennen, wie vedeenen ons nich onse Kjinja, wie vedeenen ons nich een goodet Marriage, daut kjemt aula unja Jnod un nich ut Jesazeswoakjen. Dan best du at rest, at peace. Du brukst nich mea schaufen fa daut. Somebody haft jeschauft fa daut, daut brukt schaufen. Un daut es passieet. Jesus haft et jedonen, waut ekj nich kunn. Nu kaust du aun dän Ruhedach aunkomen, aun Sabat. Wanea wort de Mensch jemoakt? Aun sasda Dach. Waut wia de näakjste Dach? Waut wia hinja dän Mensch nu aules? Aule Oabeit, aule Sorjen, aule, waut jeschaufen wort, wia hinja dän Mensch. De Mensch, dee wort jemoakt un staupt en dän Ruhedach nenn. Waut sajcht de Sabat? De Mensch es nich fa dän Sabat. De Sabat es fa dän Mensch. Un daut es, wäa Jesus Christus es. Wie aus Mensch sent dän sasden Dach jemoakt. Un dan kjeem de säwende Dach. Un daut es, wua de Herr Gott ruen deed. Un daut es, wua de Mensch met Gott toop nenn jinkj. Un daut es Jesus komen trigj brinjen. Trigj em Ruhedach nenn. Un dän säwenden Dach, wua et perfekt bennen es. Oh, ekj see daut noch nich. Weetst waut, fang bloos du aun to läwen un dan daut, waut noch nich es, aus wan et es. Un wie woaren Staup bie Staup veendat, jetransformieet, soo aus wie Gott kjanen lieren, daut du best jeleeft, du best vejäft, du best jesäajent, du best rikj jemoakt, die es de Sot jejäft, aules es mie jejäft. Paulus sajcht, junt jehieet aules. Wan wie dit ieescht seenen, mie jehieet aules, wäa well noch sorjen? Daut, wua du bloos brukst em Gloowen Gott kjanen lieren, em Gloowen am aunbäden, em Gloowen Woakjen nämen. Daut näakjste Staup, waut Heilje Jeist mie wiest, daut woa ekj nu gonen, daut woa ekj doonen. Lot die kjeenmol trigjhoolen von irjent eene Persoon, irjent een Menschenforcht, irjent eene faulsche Lia, ooda irjent eena, wäa doa Angst haft to foljen. Lot die nich von dee trigjhoolen. Wan Menschen nich kjennen foljen un du deist foljen un dee vefoljen die, wiels du foljen deist. Oba daut es bloos, wiels dee wellen sikj daut nich, nu wellen dee han, du saust uk nich. Lot die nich trigjhoolen wäajen daut. Näm Gloowesstaupen. Wan de Bibel daut soo sajcht, dan go ekj doaropp. Dan jleew ekj doaropp. Dan saj ekj doaropp. Oba ekj vedeen mie dit nich. Daut dit Mindset von vedeenen gaunz ut ons buten es. Daut Jesus haft sikj daut vedeent un wie kjennen nu bloos een Metoaw met Christus sennen, onen Vedeenst. Un Gloowen kjemt biem Hieren. Un dan fang wie aun to bekjanen. Un dan doo wie meditating. Un dan doo wie daut Woakj, dan fang wie opp daut aun to acten. Un dan woa wie Results seenen. Dan woa wie de Nofolj von dän Gloowen seenen. Gloowen haft Nofolj. Daut es nich een Dinkj, daut blift emma ladich un ekj saj bloos something en een Dach. Waut sajcht Hebräa 11:1? Gloowen es nu. Wan Gloowen nu es, dan jleew ekj bloos fa nu. Fa nu. Nich Tiet doaraun doonen. Wan du doa Tiet aun deist, dan veleicht dan, veleicht doa, veleicht soo lang, veleicht doa. Du woascht die met Hopninj velieren. Gloowen es nu. Ekj jleew daut fa nu. Jesus haft daut betolt. Jesus haft jesajcht, en am sent aule Vespräakjungen met Yes un Amen. Un ekj jleew daut. Un ekj räd no daut. Un ekj näm, ekj go daut hinjaraun, waut hee jesajcht haft. Because Gott es een Gott vom Gloowen. Gott säd daut em Gloowen, let there be light, un doa wia Licht. Gott kunn daut nich seenen. Dee säd daut em Gloowen. Gott kunn kjeene Welt seenen. Un dee säd daut em Gloowen, un wia et doa. Aules haft hee em Gloowen jedonen. Un wie wellen seenen. Jo, wie läwen en Gott. Wie sent soo aus Gott. Wie motten operating soo aus Gott. Daut wie de Dinja en ons Läwen woaren seenen. Because ieescht doo wie daut jleewen, dan doo wie daut sajen, un wie gonen doaropp. Soo aus Abraham jinkj, wan de Herr säd. Doa wia nuscht to seenen, un hee jinkj, wan nuscht to seenen wia. Daut es een Glooweswoakj. Because wie ons denkjen hia von de Ieed, wäajen wie dit aula aunfoten kjennen, un wie een fleeschlichen Kjarpa haben, nu ons fleeschlichet, natieelichet Vestaunt sajcht, ekj mott daut ieescht seenen, woo. Ekj mott daut ieescht seenen kjennen, daut daut Senn moakt. Ekj mott de Nummasch ieescht jeseenen haben, waut ekj daut jleewen woa. Un Gloowen sajcht, ekj bruck nuscht seenen, ekj kaun doano jleewen. Ekj go nich biem Seenen, ekj go biem Gloowen. Daut wie daut nu gonen un daut kloa haben. De Herr haft jerät un ekj woa daut jleewen un ekj woa doa nu gonen. Wan wie nich akten doaropp, dan es daut krakjt soo aus Jakobus säd, de beese Jeista bekjanen uk, daut een Gott jeft, un doabie sett et see. Ekj jleew, dise Erfoarunk hab wie uk aula. Ekj jleew, daut een Gott es un doabie sett ekj. Wiels daut es een doodja Gloowen. Daut meent, dee bliewen noch emma beese Jeista. Veendat nuscht von sajen, ekj jleew, daut jeft een Gott. Waut veendat? Glooweswoakjen. Glooweswoakjen. Jesus haud Glooweswoakjen. Ieescht Jesus hia opp Ieed wia, waut sajcht dan 1. Johanes 3,8? Daut sajcht waut? Jesus kjeem dän Fient, dän Diewel, siene Woakjen kaput moaken. See, dee rät von Woakjen kaput moaken. Waut haft hee fa Woakjen, de Fient? Stälen, dootmoaken, kaput moaken. Soo daut wie oam sent, soo daut wie krank sent, soo daut wie daut nich haben, waut Gott jesajcht haft. Un daut kjeem hee kaput moaken, soo daut wie wada kjennen de Woakjen vom Gloowen haben. Daut wada en ons Läwen woat passieren. Hee deed daut, soo daut daut ut ons kunn rutschälen. Hee muak dän kraftloos, hee jeef ons daut trigj, soo daut wie daut wada kunnen haben. Un krakjt soo aus Hebräa 11,1 sajcht, Gloowen es de Vesechrunk von Dinja, opp dee wie hopen, eene Äwazeigung von Dinja, dee nich to seenen sent. Dit es waut Gloowen es. Gloowen es, du jleefst daut, waut nuscht to seenen es. Du jleefst de Wieed, waut Jesus jesajcht haft. Du kaust doa nuscht von seenen. Du kaust nuscht seenen, daut du een Burjarajcht em Himmel hast. Kaust? Du motst et jleewen un dan opp eemol kaust seenen. Opp eemol, du kaust et seenen, daut du best een Himmelskjint. Du kaust seenen, daut Himmel es raufjekomen no die. Du kaust daut seenen un opp eemol hast du, daut diat nich mol soo lang, diene Seel lent opp met daut un du feelst et, daut du Tus hast em Himmel. Oba ieescht kjemt Gloowen. Un daut es de Vesechrunk von de Dinja. Waut sent Dinja? Daut du aunfoten kaust. Daut sent de Dinja. De Gloowen es de Vesechrunk. Wan du dän Gloowen hast, dan es daut nu de Vesechrunk fa de Dinja, waut du hopst. Un eene Äwazeigung von de Dinja, dee nich to seenen sent. Soo, wan du waut west haben un du kaust daut seenen, dan brukt die kjeen Gloowen. Oba wan daut nich to seenen es, dan brukt et Gloowen. Un dan saj wie, ekj weet nich, nä, aus daut Gott sien Wellen es. Jewess es daut Gott sien Wellen. Wan du daut bloos seenen kaust, un soo aus du denkjen kaust, daut es menschlich. Daut, waut du nich bejriepen kaust met dien Vestaunt, waut väl jrata es, aus waut du ever die kaust väastalen, daut mäajlich es derch diene Oabeit, derch diene Henj, daut kjemt actually von Gott. Wiels daut brukt Gloowen. Dan kaun nich seenen woo. Soo, dan kjemt et von Gott, wan du nich kaust seenen woo. Dan brukst du Gloowen haben aun de onsechtboare Dinja, waut nich to seenen sent, un dee woaren aunfangen to seenen to sennen. Un jieda eena hia von junt hia bennen haft aul een Zeichnis. Wia nuscht von to seenen, hia heirot. Jie säden daut bloos, jie jleewen daut bloos. Gloowen sajcht, ekj weet. Oprechta Gloowen sajcht, ekj weet. Ekj weet daut, ekj weet daut, ekj weet, dit es mient, dit woa ekj haben, dit, Menschen sajen, oh, dan kaust du nich, waut doch. Ekj jleew fa dit. Dit woa ekj haben. Dit es mient. Dit jleew ekj bloos, daut et mäajlich es. Ekj weet daut, daut dit es mient. Un daut es waut Gloowen deit. Un wan aundre Menschen nich jleewen kjennen, beschaftich die nich met Ongloowen, waut aundre Menschen nich jleewen kjennen. Jleew met dee toop, waut met die toop jleewen kjennen. Wan dee sajen, woo jleefst du daut? Oh, du best de rajchte Persoon. Bye bye. Go no dee, waut met die toop jleeft, saj, ekj jleew daut uk. Ekj jleew daut Gott haft die beroopen. Ekj jleew daut, daut du de Millionär woascht sennen. Ekj jleew daut, daut du woascht Business ownen. Ekj jleew daut du woascht rein un jesunt sennen. Ekj jleew daut du woascht gonen kjennen. Ekj jleew daut du woascht hieren kjennen. Ekj jleew daut du woascht seenen kjennen. Ekj jleew daut, daut du woascht räden kjennen. Go no dee Menschen, waut sajen, ekj jleew met die toop. Nich met dee, waut die wellen ruträden un diene Sklowen äare Sind hoolen fa aule Läwenstiet. Dan, met dee hab ekj nuscht mea to doonen. Ekj jäw mie met dän Gloowen auf. See, Galata 2,16. Dee sajcht, un wie weeten, daut de Mensch nich derch de Jesaz woat jerechtfoadicht woat, oba derch dän Gloowen von Jesus Christus. Soo jleew uk wie aun Jesus Christus, om daut wie jerechtfoadicht woaren derch dän Gloowen von Christus. Un nich ut daut Jesaz. Horch mol, du velatst die nich opp dien Gloowen. Du velatst die met dien Gloowen opp Jnod. Because hia es soo eene Jefoa. Na, oba ekj jleew aul soo sea. Hab ekj nich jenuach Gloowen? De Bibel, Jesus sajcht waut, du brukst een Gloowen haben aus een Samtkorn, daut es nich groot. Dee velangt nich soon extrem groota Gloowen, waut passieet. No, du jleefst nich aun dien Gloowen. Kjenn jie daut vestonen? Opp eemol jleew ekj daut, ekj jleew daut, ekj jleew aun mie, weetst, aun mien Gloowen. No, mien Gloowen aun Jnod. Aun Jnod, waut aules jedonen haft, daut es wua ekj aun jleewen doo. Ekj jleew nich aun mien Gloowen. Ekj jleew aun Jnod. De Jnod, waut aules jedonen haft. Nich om Jesazes Woakjen, dan kjemt de woare Unja, daut ekj mott waut doonen. Dan mott ekj Gloowen haben. No, ekj hab Gloowen aun Jnod. De Jnod, waut et jedonen haft, daut es wua ekj aunjeankert sie. Mien Anker es aun Gloowen. Ekj jleew aun Jnod. Mien Gloowen es aun Jnod aunjeankert, nich aum Gloowen. Mien Gloowen es nich aum Gloowen. Mien Gloowen es aun Jnod. Moakt daut Senn? Daut du weetst, daut ekj jleew nich aun mie. Because wan ekj aun mie jleew, dan hab ekj nuscht. Ekj jleew aun de Jnod, waut mie frie jemoakt haft. De Jnod, waut aules jeschauft haft fa mie. Daut es wua ekj mien Gloowen bie hab. Un daut wie jerajcht worden derch dän Gloowen von Jesus Christus. Un nich ut daut Jesazes Woakjen, wiels derch de Jesazes Woakjen woat kjeen Fleesch jerajchtfoadich. Un dit es 1. Tessalonicha 1:3, un wie denkjen onen opphieren aun jun Woakj vom Gloowen. See, doa sent Woakj vom Jesaz un doa sent Woakj vom Gloowen. Un daut brukt Heilja Jeist, om ons dit openboaren. Daut wie daut seenen kjennen, daut ekj mie finj, sie ekj en dän Jesazes Woakjen, ooda sie ekj em Gloowes Woakjen. Soo daut Heilja Jeist ons de jeistliche Uagen un Uaren opmoakt, soo daut wie kjennen em Gloowes Woakjen sennen. En de Oabeit, en de Leew, en june Jeduld, en de Hopninj opp onsen Harn Jesus Christus, ver Gott un ons Voda. Emma wada, ons Gloowen, daut es aun Christus Jesus. Daut es nich opp onsen eejnen Gloowen, daut es ons Gloowen aun de Jnod. Waut ons jerat haft, waut ons jerat helt un waut ons jeft, un waut ons Hoat velangt. Un daut es wua wie kjennen aunfangen, daut to sennen waut Jakobus säd, Jakobus 1:22, daut wie Doona von Wuat sent un nich bloos Horcha, wiels dan doo wie ons selfst deceiven. Wie doonen ons selfst deceiven, wan wie jleewen, krakjt, oh, nu bruck ekj nich bäden, oh, nu bruck ekj nich fausten. No, daut doo ekj nich mea unja Jesaz. Ekj doo Jemeenschoft haben met Gott. Ekj doo aun mie aufstoawen. Ekj doo un uk mie discipline. Mien Fleesch mott gedisciplined. Ekj mott mie discipline, soo daut ekj em Jeist läwen kaun. Soo lang aus wie hia Fleesch haben, mott wie gedisciplined woaren, soo daut wie kjennen em Jeist läwen, daut daut Fleesch ons nich äwanemt. Because wan wie em Fleesch sent, dan sent wie uk em Jesaz. Un daut es wua Gott ons nich haben well, dee schekjt ons Jesus, daut wie daut nich brucken. Oba wäa doa aun de perfect, aun daut, Jakobus 1:24, wäa aun daut perfect Jesaz von Frieheit blift, un es nich een, woat nich vejäten, waut hee jehieet haft, oba een Doona von daut Woakj, dee woat jesäajent sennen aun waut hee deit. Soo, du hieescht daut Wuat un du jeist bloos opp daut Wuat. Du vetrust daut, daut du hast Jnod jekjräajen. Du vetrust daut, daut daut Wuat deit daut, waut hee jesajcht haft. Daut du deist die nuscht mea vedeenen. Du deist daut aun Jnod. Du hast daut jekjräajen un doawäajen hast du nu een Glooweswoakj un daut Glooweswoakj, daut jeit opp daut Wuat, waut daut Wuat jesajcht haft. Nich toom vedeenen, aules es aul vedeent. Un de latste Varsch es Kolossa 4:2, daut sajcht: "Bliewt iernstlich em Jebäd, being vigilant in it with thanksgiving." Soo bliewt iernstlich em Jebäd un siet doabie met Dankscheen sajen. See, wada met Dankscheen sajen. Daut wie daut weeten, wie haben daut aul jekjräajen, wie proowen ons nuscht to vedeenen. Wie danken Gott fa waut wie jekjräajen haben. Wie räden daut, wie meditaten daut un wie woaren de results von Gott sien Wuat seenen. Daut wie ons doaropp veloten, daut de Jnod es jenuach. De Städ, wua daut sajcht, Paulus haud dreemol jefroacht, aus de Stachel vom Fleesch wudd von am jenomen woaren, dan sajcht Gott waut: "Miene Jnod es jenuach fa die." Waut deit Jnod? Ons frie moaken. Dee sajcht: "Du brukst nich schaufen toom frie woaren, miene Jnod woat die frie moaken." Dee sajcht nich bliewen doa, dee sajcht: "Miene Jnod woat die frie moaken. Miene Jnod es jenuach fa die." Un daut es waut wie motten weeten, daut Gott siene Jnod es jenuach fa die. No matter waut du hast jeschauft, waut diene past es, waut du vondoag, jistren jedonen hast, wan du daut aunnemst, daut foadje Woakj von Jesus Christus, siene Jnod es jenuach. Jnod es emma mea aus Sind. Un daut wie ons beschaftjen met Jnod, soo daut wie frie sent von Sind. Because wan du opp eemol enwoascht, ekj hab Jnod jekjräajen toom frie sennen von de Sind, die jankat nich mea enne Sind to läwen. Because enne Sind jankat die mol to läwen, wan du unja em Jesaz best. Jesaz oabeit soo. Krakjt soo aus een Kjint, wan du sajchst, kjikj doa nich nenn, dee woat veschieedne Sieden, aus du doa nich waut nenkjikjen kaust. Krakjt soo aus Jesaz sajcht, doo nich dit, dan woascht du daut doonen. Un Jnod sajcht, du best frie jemoakt. Komm en Jnod nenn un lot Jnod en die nenn un du woascht et nich mea doonen. Jnod es nich, du kaust nich. Jnod es, du woascht nich. Amen. Soo, well jie oppstonen un well Gott danken fa Jnod. Ekj jleew, wie sellen daut Leet aunbäden. Es daut nich Jnod? Leew, wie wellen daut weeten. Leew, wie wellen daut weeten. Worship Team, Worship Team, well jie komen, ons leiden en Worship. Sukura la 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 sera la bahari la la ba ba ba. Oh, häw diene Henj opp un dank fa Jnod. Dank fa Leew. Rasikara la basira la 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 la. Galata 5 Varsch 6 sajcht et dit, daut Gloowen schauft derch Leew. Soo, wan du Leew kjanen lieescht, dan woat die daut never om Gloowen fälen. Beschaftich die nich met soo väl, ha kjliena ooda groota Gloowen. Lia Leew kjanen, waut dien Voda em Himmel es, un Gloowen woat wausen. Gloowen schauft derch Leew. Heilja Jeist, wie danken die fa aule Woarheit. Wie danken die, daut du hia best, diene Jäajenwoat. Äwakomm jieda eena met diene Jäajenwoat. Äwakomm dän. Overcome each and every one with your presence, Lord. Heilja Jeist, breathe opp jieda een. Breathe a new breath. Niea Odem opp jieda een. A new breath. Ne niee Moot en Christus Jesus. Radungsfräd. Restoration von Radunk. Du sajchst veleicht, ekj haud mol de groote Fräd. Lot Heilja Jeist die daut trigjjäwen un dan fang aun en daut to läwen unja Jnod. De Radungsfräd veschwinjt, wan wie trigj em Jesaz nengonen. Paulus sajcht, wan junt irjentwäa een aundret Evangelium prädicht, aus waut wie junt jeprädicht haben, ooda hee junt jeprädicht haft, lot doa noch een Enjel sennen, sajcht hee, nämt daut nich aun un jleeft daut nich. Von waut rät hee? Von een Evangelium von Jnod. Wan die jeprädicht woat, noch dit, noch daut, noch jant, daut es een aundret Evangelium. Oba de Jnod von Evangelium, daut es aula jeschauft, daut es aula foadich aum Kjriez. Du brukst am en die nenloten un die en am nenn. Dan es aules betolt un du fangst aun em Gloowen to gonen, Jesus no to gonen un met to gonen. Daut es daut Evangelium. Horch mol, Leew äwa aul daut Weeten. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, danken die fa daut Opfa. Jesus, wie danken die, daut du aum Kjriez jebroaken wieescht. Hast ons frie jemoakt von Sind. Hast ons Jnod jejäft un frie jemoakt. Un daut es jenuach fa mie. Saj Jesus Dankscheen. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Aus doa irjentwäa, wäa noch kjeenmol Jesus aus Herr un Rada haft aunjenomen, du sajchst, daut Opfa es jenuach fa mie, ekj sto daut too. Wan die Help fält, komm hia no väaren un wie woaren die halpen. Daut du kaust daut Jebäd bäden un Jesus bloos aunnämen aus dien Rada. Wan du weetst, du hast noch kjeenmol, komm no väaren. Ooda wan du twiewelst un du sajchst, ekj well Sechaheit haben, komm bloos. Wie woaren die met daut halpen un Jesus es doa toom die raden. Hee brukt Menschen toom daut Evangelium prädjen, oba hee rat. Hee rat. Un wan du online best un du sajchst, ekj wudd Jesus wellen aunnämen aus daut eensje Opfa, waut jenuach es fa mie, dan woa ekj die sajen, läs Reema 10. Saj ekj daut rajcht? 10, Varsch 9 un 10. Daut sajcht, wan du vom Hoaten jleefst un met Mul bekjanst, dan aus dien Rada, daut du een Sinda wieescht un daut du best veloaren un du bekjanst daut aus een Rada, dan woascht du jerat. Hee lat die nich to Schaund gonen. Hee sajcht, jieda eena, wäa dän Nomen aunroopt, woat jerat. Soo, wan die Radunk fält, de Radunk es doa. Du brukst daut jleewen un bekjanen un du woascht jerat. Un dan lot die aum Gloowen taufen un fang aun to wausen. Because dit es Gottes Wellen fa die. Daut es daut wieet. Ekj jleew, aul dee, waut opp iernst em Gloowen sent, dee wudden sajen, ekj go kjeenmol trigj. Amen. Aus doa irjentwäa well trigj gonen unja de Sindenssklowarie, wie sent loosjekoft von doa. Un de Fräd un de Fräd haft Jesus betolt. Amen. Soo, wan doa noch irjentwäa well perseenlich Jebäd haben, komt wellich no väaren. Hey, wie sinjen dän Chor noch eemol. Un äwa dän, waut hia no väaren komen, wan doa irjentwäa well no väaren komen, ooda du west bloos komen, some Tiet spenden met Gott opp diene Kjneeen biem Altoa. Komm doa. Dit es eene Tiet, wua wie Gott sieekjen. Dit es eene Tiet, wua wie am aunbäden. Dit es eene Tiet, wua fa ons jebät woat, wua ons Moot jemoakt woat. Wiels dit es eene Städ, wua de Gleubende un de heilje Kjinja Gottes toopkomen un daut wie ons leewen, eena dän aundren, soo aus Jesus ons leeft. Soo, dit es, wan du em Jnod läfst, dan vejefst du, soo aus du vejäft best. Dan leefst du, soo aus du jeleeft best. Dan nemst du aun, soo aus Jesus aunjenomen haft. Dan jefst du, wiels hee haft ieescht jejäft. Un daut es de Jnod. Soo, irjentwäa well perseenlich met kjeene Lien, ooda wan du west opp Kjneeen komen, Gott aunbäden, komm doa. Dit es eene Tiet, waut wie nich vemissen wellen. Dit es eene diere Tiet. Nutz dee ut, because daut es daut wieet, Jesus to sieekjen opp onse Kjneeen un am weeten to loten, woo dankboa wie sent, daut hee ons jerat haft. Amen. Soo, sinjt noch eemol dän Chor, ooda gaunz luut, woo emma de Heilje Jeist junt leiden deit. Kjeena jrata, Halleluja, waut fa Halleluja, kjeena jrata. Woascht fa aule Eewichkjeit met am toop gonen. Amen. Soo, dankscheen fa komen. Jie sent jesäajent. Jesäajent go jie nenn, jesäajent go jie rut. Doa wua emma diene Henj oppfoten, daut es jesäajent. Du brukst nich gonen un wundren, aus de Säajen doa es. Dee es doa, wiels Jesus bekjeem de Fluch, soo daut du de Säajen kaust sennen. Du hast dee nich vedeent. Hee haft sikj die vedeent. Un wäarent hee sikj die vedeent haft, best du nu Metoawa met am un aules jehieet die. Amen. Halleluja. Gott en Fräd. Shalom, shalom. Fa junt online, shalom, shalom. Ekj spräakj Gott sien Fräd met junt en Jesus sien Nomen.